O te whaatalawhatu le nganga whaalalo, i le malefo mai o le tātou atinu i whanunga leu tātou le mai fo o le nea sa fau, le lofa mareanga le leo le tua, le aso lulu, le aso lima o le masino Januari, lua afe, lua se fulu ma le lua. Tā lofa, tā alfalawa o le sifonga le laumua i Wellingtone. Ai alo maia, i le tātou sauninga alotu, o le ata ita i leha, le sunga i le whawhengainga, so ito ina, a pasta, taimalangi, sani taimalangi, le kalesia whapoptonga le atua Samoa i Wellingtone. Usimaia le whafonga. I le suafa man malo Yesu Keriso le alii ma le whaola o te toi whatalofa atu foi. Le neita e a fou ua tātou wau lia mai. Malo atu tātou watunu, malo le tau atai, malo le whamalolosi. Nei foi tae au tātou alau sumai ia, tātou amatamea i le tua, i le tātou sauninga ia, e tonu aima le leu fe au le nei foi aso. La tātou tālo. Mātou ia lau fiolo mātou tamā. Mātou whawhtai le tua ua. E toi whangua i mātou le neitai au fōu. Le aso ua ula ua mātango fie. Whawhtai lo mātou tamā ua whapopo i aso le soifua ma le ola. Mātou whawhtai lau leo leonga le pō mawai. Wa sa tā oto ma malo lolo nu. Ya, pe lava o i mātou o tangata ua oti. Ya, ai whawhitai ua e toi whangua i mātou le meitai ao. Mātou wala watu se i angana rei, whau mai le mātou sauninga. Me omo le mātou whaia mea umai na ia māua lunga lo vi inga. Ono o Yesu wa mātou wole me wala wai.
Amene. Amene. O le pese ua saunia. I whaafonga mai ai le whaitawina le fionga le tua. O le amau se tusi e mawaini mawhauwhaunga le nitai ao. O mai le tusi e whaalinga. O lonu mtau pu mua o le au whaitawina le whai upo e valu. Ia si whangata I lono whaiunga. Whaafonga mai ai a fionga le tua. O au le alefa ma le omeka. O le amatanga ma le ngata anga. O whetalai mai ai le li, o lo soifua, na soifua foi, o le awhio mai, e ona le malosi umalawa. Whamanuia mai le tua e le tātou whalongolongo ma whaitau I la nā fionga tu maua tu ia te ia lono vi inga I le neitai ao. I o I le whawawau. O le I mawhauwhaunga o le neitai ao te i tala noa ona o le
taulanga na o sia e ala ia Iesu Keriso o tātou o li'i ma le whaola. I le tusi stolo Ioane mo mua sumalwha wali tino tangata le lokou o maufo yo ia mai tātou na mātou mata I lona mamalu. Le ngata I lea o le mamalu lava lea o le alo e tō tasi o le tamā. Ua tumu o ia I le alofa tu noa ma le whamaoni. Nia mai le tua I le tātou palongolongo I lana fionga. Ai pei ona iai le fasi faitau pe ona tātou faitau iai. O Iesu Keriso lea na fio mai. O le alo le atua na fio mai. Ia e whaia le taulanga o le tongi ola. Mo I tātou na ua pa u le urua I tangata. Ia whamai le whaitau nai le tusilava le a whalinga. Lana talo I le awhiawhi e le ianga atu I Getsemane. Lauta mai. Ia etu mai ia te au le manuia whatasi ma oe. O le manuia lava sa ia te I tā ua ma oe. A o le I whaia le lalolani. Ioane sumalfitu whai poe lima. O tātou loa ai o Iesu. Sa iai a le iai se lalolani. Ma ole Keriso whamamau. Fōringa mai la. O lea ua tau mai le fionga le tua po le tuspa ia. Na iai le li, na iai Iesu Keriso a le I whaia le lalolani. Susuanga I se vai taimi o le soifuanga. Ia. O le soifuanga lue o le tātou wali o Iesu Keriso. Mo le whaafai fia ina. Ua vai ai ini vaenga se tolu. Mua. O lana ngā luenga I le tuanai. Ngā tai lea o le lua. O le taimi nei. Tolu. O le lumanai. O lona winga pei o tātou loa iai whamai o ia. O le alii o ananafi o le taimi nei. O le ao lava I e whamau. Ai le ofisa o Iesu Keriso pei o tātou loa iai e fōringa mai o le perfetanga. Le ngata o le tasi le on tofinga o ia o le perfeta. Ngata ria o ia o le whaita o langa. Ai o le tupu foi. O lono winga e mawai ia tūlanga. Ai tau ave uma e le li o Iesu Keriso. Na whai eila na ngā luenga o le wha o le tanga. Fōringa mai la. O ngā luenga wha o fisa po ngā luenga ia Iesu Keriso e tolu o le perfeta o se taulanga ma le tupu. O nei ngā luenga po tofinga e le I maua ma se file mu. Ai o lona lava fina ngalo. Na fio mai ina ia saungia le whaoletanga. Mo le tangata ina ua hangasala. O le upu whaperfetanga. O ia na fio mai. O ia o le lii na whaia mea uma. O ia o le atua foa. O le ngaluenga whaperfeta. A mata mai le foanga e o atu I lona fio ai. A o lana ngaluenga wha o si taulanga. Ia. E o na tātou loa iai. Ia. Na mata mai lona taimi ina ua aveina e ai o ia. E ngata foi lea.
Ia o le taimi se ia o le taimi o le sitianga o le kalisia. O lo tātou whaatali nei iai le au keusiano. Le au tāpuai. O tātou o tangata ua whakeusiano ina. O lo tātou whaatali le taimi. O tātou iai taimi ua na nati mea uma. O natu foi o tele whawhita audi. E wane ngalo ia te tātou. O lo tū mau pēr le fionga le tua. E o na tātou whaitau iai. Iai nisi o wholwholanga o taunu. Iai foi nisi o wholwholanga e le taunu. E whamaila le fionga le tua. O ngā luenga whātupu. E a mata mai lona toia fio mai. E o atu i lona toe tu ina atu. O le malo i lona tama. Samo ai le ni tae au. O i tātou o tangata keusiano o whaingoina i tātou tangata tāpua i le atua. Ale fesili mo oe mo au. Ia po o tātou sauni. Tātou sauni i le taimi. Wa fa mai le fionga le tua e whafosei. Mai e peo le emo le mata. Le toi mawhai le tangata o na toi salamoa i le taimi. E le toi lava fo i se taimi. E whapea o na salamoa ai. Hao le fionga le tua i le neita e ao. Ato iai fo i le amatanga o le neita o sanga. E ia whapea o na toi whamanatu i a te tato. E o le nei aso i fuanga e. I ua mea uma i le oti. Vala o mai le li. Ia whapeo na tātou sauni e tali atu. O au le nei. Se whi au mo i tātou le nei tae au. A tātou sauni atu i whi au mga luenga. Ia po malo longa fo i o le nei vai tau. O le afionga le atua ua mai mo i tātou. Ia tātou mātala, ma tātou tatalo, tātou sauni uni. Tātou te leiloa le taimi, ma le tu aso. E o a ilona au so, na fesilingia le li. Tau mwhai e whai loa po ai le taimi. E whapeo na fio mai ai. Hai pawale tūlanga peo na iai o leo keusiano tātou nofa sauni. Tātou whakatali. Ua lata le fio mai o le li. Tātou iai whainga tā. Ma pōpua ngā o le soifuanga nei. Au i tātou o e mau o tangata o tātou loa le fionga le tua. Tātou loa mai le amatanga se i o i lona whai wina. Wa mata no whatau nuina po kalame le tua. Samoai. O le upuna le tua i le neita e au. Tātou vai ma tātou matala. Pula o tātou mata whaleanganga. Ua lata mai le sitianga. Ua lata mai le li. Ua nao tangata e sauni. Sauni uni. Tā pena pena. O le tangata na e fio mai le li. Tangata e sitia i le ola e whau. Tau na ianga le mai le tua le neita e au. Manu ia fuafuanga o le nei aso. O le a tātou talo. Mātou ia la o fio le nei tai au fōu. Mātou whawhitai le tua ua. Vai atu le pōngi sā ua. Oso mai le malamalama. Whai longa ia o lo soi fua la o fio. I te leo tū la fua ina fōi mātou. Whawhitai lau leo leonga o le pō. Wa mātou wala whai mai ai manuia i le nei tai au. Mātou wala watu lo mātou tamā, mātou tui nātu le nei aso i la ufio. Mātou mantua e o maua i whanono anga. Se i anga le lei ma wha mawhana whanatu i ate i la tau lo mātou tamā. Tau na i a vele tua ma la pita inga o i mātou. Iai le aso i te wala au mai ai. Ia wala au mai o lo mātou sauni e tali atu. Tālo le nei aso lo mātou tamā se i anga le lei.
Whamalolo le tua i o mātou mātua i ta māma tina. Wa afu le tautua ua. Mātou wala au se e whamalolo i o lātou tino i le mafo whau e sidi i la le nganga. Wala au le nei tai aolo mātou ta mā o e fōi wausu atu i se au mga luenga. Ni si fōi o a o ongalo mātou ta mā. O toi a mataina mātou te talo le nei tai ao. Fōai le poto i a mātou whanau. So soani fōi e o le a ngā lurue lo mātou ta mā. Pui ma leo e la ufio. Talo le nei tai ao mātou tui nātu i a te oe. Wa lava mana o ngalilo le tua o e te sila fia le tangata malona loto. Se ia iai lo wanga le lei. Mātou talo le nei tai ao. Anga le lei ma whamanuia le siu fonga le lau mua e maiso le li pule ma le au whai ngā luenga. Ia iai lo file mu, iai lo wanga le lei lau whamanuianga i a te ilatou. E tusa ma le tautua ina o lo mātou atunu. Tu mamoia i o mātou lunga malava le alofa tunoa. O e le atua le tamā le alo ma le nganga paia. Nei e whāwavau lava. Amen. Amen. O le nā wa whaafonga le tātou tenu i le sauninga loto le nei tai ao. Na taitai lea le sunga i le whaafengainga, whauto ina, pasta taimanilangi, sani taimanilangi, o le kalesia whaapoptonga, a le atua Samoa i Wellington e mole atua i le whaaftaitele lava i lau sunga i le whaafengainga i tu sai o le tātou sauninga lotu, ia e maisi o le upfolofolo le nei tai ao, tō matauina e fo i langa ia to le atinu, i ngā luenga fo i a mata o le nei fo i tausanga, i le aso, ia maisi fo i o fuafuanga o le awhenga ia i le tātou atinu, ia whaamania le atua, e fuafuanga le awhenga iai, whaaftai tele lava. Luas fultasi minute o te ai nei le tu la fito le sifonga le lau mua, na watu le pese wha le anganga le nei, e ona whangasolo i leo le tātou polokalame, tā lofa lava.
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air.
mai hia. E stano fifi fallo ile atau le tai au. Laugh of the morning. Amat semel apple feet su de van weer su fongelo mua. Atau le tai au. Yo whaafitai le alofa mareanga le leo le tua. Ua foi le soifua lau le le tātua tunu. Ia misi foi se ola lau whai ngā luenga. Ia wala foi le tautua ino lau tau pa ia ma lau tau malu. E ala mai le tautua le si fonga le lau mua. Ma le tātua le leo whaasara lau. Le tasi ono tesi ma le tasi whaamo. Le nei tai au. Ma lau soifua manuia. Ma lau foi le langia ma. Ia il manatu. Ia olo ngai foi le toa tele whi au ngā luenga le nei tai au. Ia o leo a mata le tātua tautua. Ino mai atua i foi le tātua sauni ngā lotu. Ya e misi foi onisio pespenga pe ona yai foi le pespenga ma vivi ingo le fiango lalo manu le pata e pe ona mai atu ia le tautua nei ma le tatu poklame le ata le taiao le fo o mato nga lua tolu atu ia ma le uso ya le telenga silila e simona se mantafa i va pe foi le uso atu foi fisol le taiao ni o le aso lulu o lima ya so le masino no January ya wal tatu folonga talvatu sila e malo le uso ya malo le soifua manuia la sunga tasi ne futaiao matu fi malo tawatai ya le fo fa fo tatu tunu o le fo ta fatu lima taiao ya malo o le va ai tu se ya fo il tau sanga mal fainu mela yo ya se tu fo mo la le nei taiao matu fi aftai ya o mana ya mai le na pitu fa me tala to ina samo le o malu na talanga atoa wa le o malu mai mangai tatu wa le wala no mata fa solo atoa mai male sami la lanu tio ata le o tatu tu atu ya ole anganga fo na le yaso ya lanu me mata ya nga luenga ma fo fo ne yaso o ne to yese lanu liuli ne tau sanga man tu fo yo le lanu me mata fa tu se le lanu le ola ya le ola fo lanu me mata le la le nta no ta uistanga ta le o le ola fo yo ya me se yo le lanu moana o le sami le sami te ata le o tatu atu yo tau le fo ya lanu le ne yaso ya lanu me mata ma lanu moana yo tau le fo ila ma matanga fo yo le ne fo yaso wa el manatu o le wa matanga luenga nisi yaso le le aso lima le o tele na matanga luenga le tele tatu ni si la vai le tano atu ai yo ya pe o na le wa matana se atual tatu va pe yo fo longa fo le lungo sami le o te atu le va ya le o di maso ya le o di maso Januari ya panga fo le fia le va ai le tatu tunu le fia le tulanga o le o le mana yo le tau ya ma tulanga fo le oi matafanga mal fanau ma ainga ya o nisi o usu tai au tem fa pene yo e o fo le tau fino foanga po la se la au po tena ona tumo tata mo ya le ala o tatu ese mai o le o te el tatu sa o le o te el tatu sa lo ni maso talu tatu o ese tu sa la tau te lo atu ia tu mongo sa mo o yo le pe ya tava vai tu le i monga nai tatua e fa pena la le tava vai mai tai samilo tava ale fo matan tau mapo e fo ngat wana matau se ai pe vai tu tau molva ele wana matan pe tau ai le ti le ti fa pena le fa ngole o le fo ma le olanga le tatu sa o le e fi tam fa ngata le fo longa ya ai el manatu yo le la tatu mata fo i fia le fo i tim salo e le to yesi se tatu la to fa no le tau sanga to la tatu fo lau lava malan me mata le tatu ya ai lai ma le voi fa tatu fa talo fa tatu no ya ole fa talo fa tatu no le o male fo mai fa no le nei tai ma to fie
il pa ia le o fainga luenga te tofe le tua feoio le tala leo lo fa maota le malu iso se fatu faitaulanga ia mātou te whatalo fatu leita au ma lo langi matafi whatalo fa fo i ta mamtina mātua te sili anga le tātou o tunu ia o le nei fo o tātou wheloa il tai au fo man tai au toa ia ma lo le malanga ma lo le folau ia le lolo le tātou o tunu le fo o fuefa ia tu i la tau whi au ngā luenga masani o amata nei tau sanga mai se foi nisi o lo nafa pea ma tiute ma faiva i tono ainga ia tainane foi ia tātou whanau ro whanongo mai ia malo so fo manuel si fongo la mo tasi ono tesman tasi laule tio whanongo ia mai se foi o tātou Facebook live ma tātou YouTube ia tātou app foi le luas fo fai tu la ma tau te whatalo fatu nei tai au talofa lava malo afdai ia nau mai atu le tātou whatalo fa le tātou atinu ia ele manatu ia ua whanga solo fo i ma le manuia fo ia ngā luenga amata le tai o le to tele le wa amata ngā luenga o te ofo tanga te fo le leo vato a usu le aso le fai ngā luenga ai latu fai melana tala i o le fai ngā luenga tua le lava la umoe sole ma tua le lava la umalolo ai po an mena fai le lua vai aso le le tau ona toe la ngona ina le tala nai tono fa le fai ngā luenga le taimi o le mea vole le lai tu sa lai na ta fao le vai aso a toa mo le vai aso le te nei aso fia Christmas ma tau sang fo ala wo usu atu nei la fa mai le au fai ngā luenga e nei tangata wi sa fai ngā luenga le vaso malo le usu ya mani fa tau sang fo ala fa mai tala te usu mai ai le i lava la umoi o le lava ia o te le lope o pole alme wa reina le lava au halu le vai aso lua vai aso o ta fao ma malo lo ia ai ona o le tūlanga o le tangata sa matua i alu le taimi foi leo ma futa ma le ainga man tua foi taimi ni pe tau ai le tasi tau le lua lai to te eva mtala noa e alu lua fa mai le tala noa ia o fa longo atu ai e bo ini matala tala noa ai ma fu foi ona le lava e ma fu foi ona le lava to inga foi le lai tala no fa tasi le inga ia le tau fai atu ase tala to ina le sa o le inga ma tau lo poto fatas ia ainga ta mama tina o on tu fa fine o na uso ia o la tu fa la tau fai atu ale tala al to ina ala e fa o fi mal tala tangata le lava o ma fu ona le lava wa fao mai el talo nga tu sana o na o ia fo le me fo le ta o le lava o fo le lava ta tala o le lava o fao mai el talo nga e to fo da ta mal vai ga le le lava fi moi ai te tonua ia fa malosi e la o le masani fontino wa o va ya so malolo o le masani fontino ya lo e fo le fe ngalwa o lo pe e alu manatu o la uta pena le ainga la o ta fa nga nei o inala la tu ngalunga fa iva ona le o yele loto la tu rola ia fatanga le anga le vai o fa mai tu sa le fata matanga luenga ele ita ale va alo fa mai le supervisor se pe ia o tau la ngona mai o vai le se pe fai no to ele fale tu se le ngungu ta sa te ia le ngungu ta ya manuia le raso la ingol tato nu fe au mga luenga o tau amata ia ai fai tete foi tato ia le anga ia tu mtafanga ia na ia tato fa na wale asa foi ia mal telo la to ma le lemo mai ia ono le sel temi va ai mal temi foi o lo tau ia be se foi la to leo vai tafi ia fai tete tato o le ma na ia lava to o civili ne vai tau o le ma na ia tau o na fina o atu tato por rua le vevela le tots futasi ia le malungo le vevela tato por rua ia le tato fa ngoina na fia matua vevela wala la no totas ono wale se civili foi le Wellington ia wa to le civili ana ia le priest le na civili Wellington te lo ala no fo lo valu por le lo fitu ia ono matua to le civili le ai ma se ao e fana vela vel suru la ia o tinga ina lo le la to le fa la fa au vai tu mata no nim tu foi fa fo mai e se lo ia ma ko le se meu fa mai o pode le ai fe sa fa la o tena toro fo linga vo le pispalang se tata pe se le
Malova tai ole taro le tau le yaso mo tatou Wellington ole me tau atu e langi le ne yaso sulu matango fia fo le lai tatou Wellington ya lewa pa uma lalo le malu le mafana le aso luas fultasi ona na file sa tolis fulma tasi sa o tu lava le tolis fulu le mafana o Wellington ya mesipo luo le aso la Wellington le fa mawina le mafana le aso e luas fulma tasi lo ninga fetau le fo mata faonga lo fa o pe ani so ainga le ne yaso langi le sulu matango fia le lai tatou Wellington ya e fa pena foi kapiti Manawatu, Whanganui, Taranaki, Hawke's Bay, o Wairarapa, Taupo, ia Marlborough e langi le sulu matango fia le lai le so. Fa solo atu motu isaute, ia fa pena foi ona langi le sulu le lai le so ina le sone, fa pena foi kalai estete, Queenstown e se vanganai tanina le au aoa, ai langi le in Makako. O le malu lua le motu isaute, e le vau le se fulu, ia e o atu le se fulu ma le valu, le malu lua le tau nei. Ale mafana le fa mawina se fulu ma le fitu ia e le va se fulu fitu ma le lua se fulu ma le fa le mafana a solo tu apil tatu tunu fa tala fatu pe fa pe ona te fa fonga mai mo mai pia ia po Samoa le tatu tunu le tala le tau mo tatu i Samoa e to ulu ti munga le yaso lua se fulu lima le mafana le vera le fa mawina e lua se fulu ma le valu pa solo mai suva i fiti ia sampura vinaka pa fa tiri le so i fiti o le vevela le whaamawina i le so lua se fulma le iwa, lua se fulma le fitu le mawhanawhana. O Rarotonga i Cook Island, e au o le ne yaso lua se fulma le fitu le mawhanawhana, o le vevela le lua se fulma le iwa. O le Aotearenga o le tala le taumo o New Zealand le ne yaso, mai lava i le motu i matu nei o lo tato iai, o le amatua le aise au e whaalawelawe le susulu o le la. Ya amata tu lava le motu i matu nei fa solo tu ai le motu i saute ono winga e langi le lei le nei yaso ngoto ifo le la fia na nei i le tatono le tu la iva to yoso ele la le tai ao to e fitu minute i le tu la e ono i le tai ao mo le malu lua tato i por lua le so se fulma le fitu lua se fulma le fana mafana ya o apahat e lua se fulma le fitu le mafana o le malulua fa mawina se fulu ma le lima lo hat se fulu ma le fitu ma fana o le vela mo utou le so lua se fulu ma le ono o inu mata lua se fulu ma le fa se fulu ma le fitu le malulu le tau nei fa malo atu la fa ngota fa pe ona e sauni se faiva le so manuia lava fainga faiva le fa ngai mo utou ya ma vai se si o tele la fo iso i fu ma ya ile sami ma le vai nei vai time o ta faonga ya i fa wina pe aso malolo e mo le talo le tai mo tatou Wellington mo le fangota e sua le tai le tau nei rona winga le sua le tai i le tai mile nei i le toi lua se 45 minute le tu la valu rona winga la sua le tai mile nei e pe le tai le fia na nei le aulia na nei 5 minute te ai le lua fe tau le la ma ta faonga a inga i le asau di fo ta fa ne ya so i ta fanga o tatou i porirua o le pele tai le tai aole nei le 5 minute te ai le tulai ono sua le tai i le aulia na nei lua se 45 minute e te ai le se fulma le lua i le aulia na nei tatou i porirua o le tala na le tai ma le tala le tau fu ye fu ngore nei aso ya pe Sofia se faiva ya o le mai nei le tai i le nei aso ya ai fu i ta faunga ainga i le tulanga le ale ai le tau le so mo ila fo ia faisi vela tu na nafila ile so ia mo tatou Wellington le tau mafana mai le aso nei mo atu tai ao le tau le tupe ia mo ila tau fia la fo la tau tupe Samoa ia mo atu tai ao le tatou tau le tupe ia o fa mlianga o so ifua ma so fa nau le so Whamanianga o asa soifua ma asa whanau, manatu atupea le tātou imeli o le asa whanau at samoacapitalradio.co.nz. Se e mali tātou imeli nao tātou asa whanau. Ai mo o tō umalawa o na soifua mai le nei aso le aso 5 o Januari. Whai o lo asa soifua le nei po lo asa whanau. E whamani atu le tātou programe ma le tātou tautua i o tō asa soifua. Whamania le atua ma fua inisi tausanga stele mo o tōu. E mo pea le malosi a wafo i whianga i whiau mga luenga. Ai o le tusi whaitau, pea i whaitau iai, mo mele le tusi a Jeremia, lo nam tā upo e tolu, sa fulma le tolu, mo ila tau i whaitau tusi pa ia, lo na whai upo e tolu,
Ia e wala au mai ia te au. Ona o tali atu ai lea, ma o faali atu ia te oe o mea te tele, ma le whainga tā, o mea ua e le iloa. Jeremia tolus furtolu, fai upu e tolu. Ia e wala au mai ia te au, ona o tali atu ai lea, ma o faali atu ia te oe o mea te tele, ma le whainga tā, o mea ua e le iloa. Manu ia tele lava o tau a saifua, ka whawhiwhi atu le e teru si ainga, ia mo o tau le neita e ao. Ia tala falava usi mai al whaafonga, ia o le wawai foile I tala o mena tupu I le tala whaasolopito laulangi I le so le aso 5 o Januari. O le sol tausanga e tasi valu viva sifunu mole ono. O le nuu leo Austria, o se tasi o lato nusi pepa na li potia se tangata si amani e suafa ia Wilhelm Röntgen. E whapea ua maua le tangata si amani nei, le isi tu inga awala e whai eisu esu enga, e tau le X-rays. E whao ngā iai ia tūlanga tau numela. Le sona li piti ai le newspaper Austria le tausanga tasi valu iwa sifunu mole ono. O le tausanga tasi iwa tasi whai le asole nei, o le kompani ta avale Amerika o le Ford Motor Company, na lato whaailoina. O le a mata o na ngā lulue tangata o le lato kompani e valu, I tu lai le aso e tasi. Ia o le tutongi maulalo e amata e limata lai le I tu la.
o le sol tausanga e tasiiva, o le nu'ule o siamani na amata o na whaangalue ina i le so le whaalaptonga tau o le The Free Committee ia pe tau le German Workers' Peace ia o i na amata i lona whaavae mai le pati fo le ane Nazi e siamani e na amata i le komiti le nara tausanga tasiiva i le asotonu le nei. O le tausanga tasiiva ono sifuru maratasi sa iei se ata e tau o Mr. Ed o le solo whanua e tautala na whaalia mo le taimi mua i televisia Amerika i le aso le nei. Tausanga na tasiiva ono sifuru tasi e ono tausanga na alu ai le ata whaasolo. O le solo tausanga tasiiva ono sifuru malwha le taitai o le Kalesia Katoliko o Pope Paulo Leono na whailoa i le so ia i tutono Jerusalema ma le taitai o le Kalesia le Orthodox Christianity ia i le tausanga le nai tasiiva ono sifuru malwha whapea whato ato e whailoa i lea o ni taitai o le Kalesia Katoliko ma se taitai o le Kalesia o le Orthodox talu ma le tausanga tasiiva toruiva a le whato ato e whailoa i le so tausanga tasiiva ono sifuru wha. O le aso tausanga tasiiva i watolu, o le waa la usua utele ta o le MV Paraya. Ea na masaa le tele o ana sua u i se tasi o motu e la talata ane i Skotilani. E valu se furufaa afe fitu se lautone le mamafa po le tele o sua u na masaa i le aso nei tausanga tasiiva i watolu. O le tausanga fo le na tasiiva i watolu i le aso nei. Ia na whaasala i nai leoti le tangata sua whaia Westerly Ellen Dodd. Na sisi ina o ia tulou. E to tonu o le stete lea o Washington. E whapea taluna whaatanga i Washington. E whaasalanga leoti e whaonga e le sisi tulou. Ia whato ato e tupule le so se tangata e whaasala i tausanga tasiiva tolu. O tātou tala ia e toi maua le whapoponga le taimasani whaafitai lava.
O te toi whaatalo whaatulu tātou tunu use wha o pōponga le neo tātou telefou mai Samoa o se mai al whafonga. O lo atangi e pēle talo le tau le tai o nei, le ono lea I lafo se suinga I fe malanga inga o vaa I vao motu e luolo poloka nei, ono le mawalu lungo au mama si I le tai, le ua o atu I le tonu I le 5 mita le mawalu lunga. Wha mawina le talo le tau le 5 le tai o nei, o lo faso solo tu lava li tu I se sifo le atu nuu sa vili malolosi, ma fasolo I lava fo ina vai, mai lunga o Samoa. Ai mai lava le asunga fuase e pa ia mai le tai au nei, o lo tau fia pea e le ofisa vaa Samoa fe malanga inga le mau mule whanua I sa lolonga. O no pui nga lava I le saunga le mo fe malanga inga, mo le mamalo le atu nuu. O le wha iunga fo I le whalapo pitonga vaa Samoa, o le tapu nia leo ala vaa e fua I lunga fo linga vaa I o le so o le sami. O wha maunia mai le sui ofisa sili o le ofisa o si manga puna o whale natura, ta wala mai I le ofisa o le vaa I tau, mai le sunga Dr. Rutelu anga li I tu vale. O la lato ngā luenga whai whaatasi ma le ofisa vaa Samoa, o le tui nātu le iai o vaa inga o lata mai o le tala le tau, e whaia iai lato whai unga pe wha a wawhai ngā malanga pe tau fia foi. Le au te lengo le vaa inga o le tau, e le isa whao wha malu mai lungo Samoa, mai o winga lolo wā le tau e pe o na masani o na awhia I Samoa I le vai tau le nei. Pei tai, e iai le sila lo fisa le vai tau, e wha solo ina vai atu winga lolo wā le tau. O lo tau fia pe o mai le tai au nei I fe malanga inga wa alalo. Ai o le Samoa Airways, na whato ata tala lato fe malanga inga le awa ulia na nafi. Ai ua si I le pase se ma le ono se fuluiwa tala sa iei mua, I le balu se fuluiwa tala le tangata matua, ai ono se fululima tala le tamaitite to tasi, e le nao le alu, pe toi foi mai. E na o le tasi le maliule o wha maunia mai wha mau matanga ruenga o leo, talu mai le amatanga o le neitau sanga fau, lua fe lua se fuma le lua. Lena wha maunia mai a sui komsene o leo, au apa aulongo e tino Filippo, o le pepe valu masina le mai la fio anga o Samusu. E na upapa I le pepe lea e se palaka e le I whaane leia. Ai o lo ali whafo le wai el tise ola. O le maliwe o le al o le toto wa toi tawa nau mai au apa au le atunu. Ai mai se lava yaso whape nei le lolo wa le tau ma le tatafe o waitafe. E na ia tau tua nā mama tua whanau. E na ia mauti nolo saunga le mo. Ai mai se fo I mai le wa aia le lei ta ele ngā sami ma tā whaonga le nei vai tau. Ai mai se la le wa aia le lei o whanau te tono maota malawa. Ia mauti nolo o iai se sio manga saunga le mo. Mo le whaasau ino la tu soi fua. Peitai ele maliwe o le pepe le maina fio ango Samusu. O lo wha wau pe Yesu esu e ngale matanga nuengo leo. Ai le teimi le vaitasi na mamoli e fo le whaaftai tele a wapa au le malu le atu no. E le so ngia le kirisi masil nei fo I tausanga fau le file muma le saunga le mo. Ona ele iai ne whaavelawe matu I ana tutupu mai ai. Pe a whaatu sa atu le tausanga lua whelua se folo. E o foi I reporti ma le motu tele I sa la whai. E le iai foi ni whaavelawe matu I ana tu lai mai ai. Po nisi na mali liu se whaata mala po ni whaavelawe au fia I le ava malosi. Wa whailoe le sa avea mpale mio le atu no tu le epa lupe soli aisa I le malia le ngoi. E leo manino lava le fionga le tamaitai pale mia le fionga fia mena au mi mata afa. Le na ia sau noa se wheloa inga malau tu stala le whai ua tu sanga o mawai. E whaata tau I pili e tolu i mai a whaatala noina ma pasia le pale mene. O loo alia I mai I le teimi le nei. I le sa I le linga tau a mata ale ofisa o le roi asili. Ua iai se tūlanga o le ese o le tūlafono na pasia I totonu o le pale mene. Ma le tūlafono na ave e saini e le ao le malo. O se mata upu tau a mata le na. Mai o lea ua whaile ngā ioinga le ofisa o le roi asili. Mai ua whaatalo sanga ina fo e le tamaita I roi asili se fisosoani. Peitai na sau noto I la epa, o pili e tolu sa whaatalo noina le kapeneta a o fo I lumo le pale mene. Ma tala noina ai ma pasia, e le SS in tu la fono,
Le fo ina sau noto ila epa e whaatolu no lato whaatala no ina ia tula fono po ia pile tolo, sa ia i lava le fionga te maitai pāle mia, peitai e le whaalia sana fesili e whaatatau ia tula fono pile tolo, wa mai a pasia el pāle mene. Ma le tala whaiu, e lua tesi ma le tasi miliona tala tupe mamā po tupe whaasili le whaalapu tonga whale Samoa po le Housing Corporation, ua whaamawina o le tausanga lua whelua se fulu. Whaalia le whaalapu tonga, o le anga ia tupe i lunga o tupe whaasili o lo maua, pe a whaatu sa tu le tausanga lua whe se fulmariva, e na o le tasi tesi ma le 2 miliona tala le report o tupe whaasili na maua le whaalapu tonga. E 4 miliona tala le whaamama a venga na ofo atu le whaalapu tonga whale Samoa, e tau wala i tupe tutongi no ngā tupe le atunu, on o a fiang o le whaama i o le COVID-19. E ono se fulu tesi ma le 2 miliona tala le au whai o tupe na no le malo le atunu, mai le housing il tausanga lua whelua se fulu. E 5 miliona tesi ma le 5 miliona tala tupe na no le atunu, mai le whaalapu tonga le tausanga lua whe se fulmaliva. Mai ia wha maumaunga na whaalia ai le whaalapu tonga, to sa wasi itia i le 5% le au whaio le atunu e anga i atu mōna no ngā tupe. Ma o se leni no nei, e na o talo sanga lava mo le fausi e no maota malawa, e talo sanga atuai le atunu. O le sini au tu fo i lea le whaalapu tonga whale Samoa, ia mawhai ona apa atu e fisoa swani le atunu i le fausi e no maota malawa, po whale lelei mo a inga Samoa e 5 mai vai. O tātou tala fōwia mai Samoa, Manuel ni asol tātou atunu, whasoi fōia. Tā alofa lava i le vaenga mua le nei o telefou i mea tupu i lau whanua o Aotearoa. Mua, o le so ua toe talai ai le tele o ofisa o le malo mwhaalapo tonga ina ua mawaya so malo lo aloa ia o le Kirismasi ma le tausanga fau i le tonu o New Zealand a toa. Peitai, o nisi o tangata whaingaruenga le malo o lo ave pea o lato waso livi mo nei tae au ma le asforeile e whaatoa e le lei ai ia lato ngā ruenga i le asonga fua o mua. E whape fo i nisi o kompani mwhaalapo tonga tu maoti, ai o le to tele lava sa ngā lugue pea i le vai taimi o aso malo lo, ai moise lava i au nanga i le mawhai ona tāwhia e au fia ai supermarketi ma pāmu pen sini. Ua ho e se fulma le ono le a whai o tangata maali liu i lunga a wala te tele o New Zealand, i le vai taimi a toa o aso malo lo le Kirismasi ma le tausanga fau, le ana wha umalo ia i le tūlai ono i le tae au ana le i la. Nā lipotia mai leo wha pēna maliu si tangata ina ua taawale vale se taawale i le awala tele nu mela onus furulima i le pita nu o maruia i le aso lua ana nafi. O le isi tangata sa iai le tonu o lea taawale na manua miti. O la whainga le nei e se furu ono tangata ua maali liu ona o whaalawe lawe tau taawale o se tasi o a whainga o pito mawarunga i le tonu o New Zealand atoa i le se furu tausanga ua mawai atu nei. O le taimi le tasi le tausanga taruai, e toa se fulma le tasi i la tau na mali li wai, ona o whaalawe lawe tau taawale i lunga o wala de tele. E le ngata i lunga o wala de tele o New Zealand, ai whapena fōi na māua lunga la whainga o te ngata na whano ma umano la tu soifua, ona o whaalawe lawe te tupu i vai tawhi ma wai tu loto a toa ma le sami i le taimi o aso malo lo. O le taimi nei, o le ua o atu i le 2.5 la whai o e ua maali liu, ona ua maale lemo i ni tā elenga mani whai ngā whaiva sa whai e tu e o le atu nuu. Ua tu tusa nei a whainga ma la whainga a toa o e na maali liu, i ia lava i tu a inga o whaalawe lawe le tausanga te wai, a o lea e toi tonu maa sina ia o loo te toi o le tau maa whana o loo wha ngā solo nei. E to tonu tangata na maari liwa na nafi o na oni whaalawe lawe e na a fiai a o ta e le ni vai i le motu i maa tū.
whaalawalawe mua na o mai le olo si tangata na ta ele le vai i le tonu o le ele whaasaina e ngoa o le Wonderhome Regional Park i mātu o Aukilani. Na so lea ma le maliu se tawa i titi i le ua malemo i le Kai Iwi Lakes i Northland. Whaama nia mo i fo i leo le maliu aio se ali e luas fumalawaru te sangana matua na ta ele le waitafe o le Waingaro River i le tuisi sifo le nuu o Narawahia i le Waikato. Whaali e leo o le neitangata na lipotia mai le leiloha i le vai pe tusa o le kuata i le lua o le auli o le solua nafi mai o le teimi lavalea na amata aisa i linga mohia na maualo na tino mulimuliane ma e ui ina sa whaia iai ngā luenga la vea i masani ai na umai lavalo nola i le vai. Na o se whaia leo le whalo se whaife au e longa lona te te i le malo ma ia lango ina fo i le umia o au penga malo si e tangata lo tele ta o i se li poti le vaenga whaasara lau o le staff o leo swa ingle nei leo i la so a olumana i aile tausanga fau na ave wha malo si ai leo i a se whana a toa mani utu tau. Ta ua fo i le li poti o le whaife au o lo a fia swa wha i a Carl Bromley e wha pe o ia lea na wha vai ina le lotu o wha ingoa ina o le Life Connection Missionary Baptist Fellowship i le ai o kalai estete. Ele ngata ina sa tu ua e leo se tusi lana pusa meri ai sa iei fo i masefe au na tu i lana telefoni e ta o tuai i le whaife au na oso fo ia leo lo na whale i Avondale ma ave ese ma iai le whana mautu tau e lima se lau a toa manisi vaenga wa o penga malosi. O le whaife au le nei e tele teimi ua ia wha adi ai whalau i tele i lunga o fisota inga tele wawawe i ani manatu te te i le tele o mata upu. E tarua i nei sa ia whai e fo ini wha asera launga whai tio i le malo ma na pol kalame o pui ngā le wha maa i COVID se fulu maleiva ma atangi ai lo na langolago i na o wha la poutonga i te i le tula fono ma sa e ma fua ona o le wha mai. E tolus futasi la wha i o mai o le COVID se fulu iwa ma i fau ia sa wha mawine le lautele o le tunu ui la suana nafi. Wha alia mai e le mtanga luenga le suifua maloloina e luas fuiwa isi mai fau na maua mai tangata ia o lo fa anofo sea i no fuanga o MIQ. E se fulu wha mai fau i le tonu au Kilani, to tasi i le Waikato, to se fulu lua i le Bay of Plenty, ai to wha i le Lakes. Mai le to luas fulu male iwa le na maua i no fuanga o MIQ, o lo masalomia le ono iai o nisi e maua i le vailusi o le Omicron, pe a uma o na wha ngā solo suenga o lo whaia ale watanga luenga. Ta ua fo i li poti, ua maua isu enga le tangata lona tolu ua fia i le Omicron i le lautelo le tunuu. O lea tangata o se tasi e vaa la lata ma le tangata whainga luenga le New Zealand le ana wha mao nia ua maua i le vairusi o le Omicron i le vai aso taluai. O le teimi nei o lea ua wha anofo e sea lea tangata i le tonu se no whanga o le MIQ mai o ia hoi lea ua uma o na whaia o na tui pui o le wha mai. O le taimi nei, e lima sifuru tolu la wha e tangata o lo tonga vitia i le tonu o whale mai ona o le COVID sifuru iwa, e au fia ai le lua sifuru lua i le whale mai Miro Moa, sifuru ono i le whale mai tele o Kilani, to a iwa i le whale mai no offshore, to a lima i Tauranga, mane to tasi i le whale mai i Rotorua. O le to ono nei ngase, o lo iai le vaenga o mai tinga aina. E lata i le wha afe lima se lau la wha i tui wha au popo o le booster, sa whaia i le asonga fua. Ua whaamanatu mai fo i le maro le tunu o le so o lea ua amata whaamamaru ai le whainga o tui whaau popo tangata ua atoa le whaama sina tālua na uma o na whaio lātou tui pui lona lua. Ua le o toe ono masina e pei o na sā iai mua. Nā tāpunia ia le matawhanga o le Pacific Beach i le Marine Parade in Napier Ananafi ona o winga lo wao na ngā teifale. Sa wha pe hoi ana lapata ia leo tangata tā whao mata ele ina ia tau mamau ese ma le mata whanga i le awala o le Harding Road i le pitonuu o Ahuriri ona o le maurunga o ngalu sa mai tau inai i ia vaenga o Napier. Pe tai ele ia afia le mata whanga i le Port Hill le sa de talapea mo tangata tā whao mata ele ai Ananafi. O le a toi sila to alapu lenga le ayo Napier i le so i le tulanga o le saunga le mū o ngā teifale o le fo ia ai mō tangata tā whao.
sa ma tele ina langi le lei ma to o ma lie ia winga o le tau i le tele o vaenga o le motu i mātu ana nā fi se ia vanga na ai vaenga i mātu o le tū malo le Hawke's Bay fa pe ai ma Gisborne o lo walo ia mai i le so la fia o le vaenga o le tunu i ni matangi mai saute ina yaso o luma nai nei e mai ono te ape fo i ni timu i nisi o maenga. Ua leo toi ma mao se taimi ai ma whai ona tūlau ele le motu o le Chatham Islands i sa sae o New Zealand ia waalele te tele po o Chets. Ua amata ngā ruenga i le whaatele ina o malai waalele tasi o loo iai le motu o New Zealand ina ia ngawhatia ona tūlau ele atu iai ma toi malanga ese mai ia waalele la popoa. Whaalia le whaatonu o le ngā ruenga o le li o Chef Oldman. Ua umanei ona pe a whai e umanei ona whaatele le malai waalele o le am whailona tūlau ele atu iai ia waalele o le tu ainga o le Boeing fitu ia po o waalele fo i o le Airbus tolu lua o. E 5 mita o le awha au popo i le umi o le malai waalele tuai ina ia mawai le umi afe 8 mita e mawhai ai o na wha au ngā e waalele te tele la o pasese. I ta alonga e le whaingo fia le tūlanga o whengai nei ma le Black Caps a New Zealand i le rata alonga kirikiti whaitawina mua ma le au mai Bangladesh i Mount Maunganui. O le aso muli le nei o le ata alonga whaitawina ai o loo iai i se tūlanga whale tonu le au New Zealand. Ta fia le ta alonga ina o malo lono po ua 5 pēa New Zealand ai se lau fase furufitu o lato ai i le lato tanga lona lua. O lona winga e na o le sfumal fitu o lato ai mamapo ai whaasidi o loo iai le teimi nei. O le li ta le leia New Zealand, Devon Conway, le ana maua ona ai se lau mauna tupu i tanga mua na pe ai na o le sfutoru ona ai ana nafi. Toi a matalal ta longa le tai o nei ona wha awau lea ona te tā o le li o Rostalia, lea ua tolu sfufitu ona ai ma le li o Ravindra e ono ona ai o loo iai. Wha iunga na o dei vaenga o tela fau. Malova aftaile whaafunga mai le atinu ua 15 minute o te enei ia le valu o le naua mai atu le whaapoponga mua o tātou talafou o le nita e ao pe ona tāpeneina le fionga ala wano ati lawa. Ia meisei o tala mai sa moe le tautua sunga ia tā sesa lam mana tua foi o le o uli ana nei po le uli le tula tasi ia po le tea foi o sfururua ia le ole a toi tu sa foi tātou whaasalaunga le ofisa utu i lalo vaya le sunga tā sesa lam ia tautua mai ai le tātou unanga le siufonga le laumua i le auli te o sfulua ia ona mafuta fo i lea ma tautua mai le usua ta sesa mai sa moa ia awa fo i le whaafonga mai ma le mai moa le tātou atenu lungo le Facebook a mai se lungo le YouTube se 45 minute o te nei le tula valu o le aso le nei leo le a matai le whamasina vo i le o le whaititia mai o le ono masina o le ono whaato a whaile o le tui pui volo le pusta. Wai ono masina le sa iai. Ia a lea la o le so leo le amatai o la to umalawa lea sa le ua a to le whamasina talu ona mai a la tui lona lua. Ia wanga waa fo ila au to ona anga i fo i whai o tui o le pusta wa le ua whaititia mai la lo le whamasina. Na ilo le ono masina le sa iai. I pei fōringa le front page mai tatu pepa ni tai au. Ia. Ia ina ia amata lona whaalawiloa ma. Ia mamata foi malongolongo pui li tātou tunu. Wala fo matala mai whai tu au whale ia le sa ono masina a le fo tu mai wha masina. Ia ona ole pui ngalama mali wha mai. Ia le awa moli mawina ia le tāua tele fo i o le tuilia. Ia. E pui a tiri mai tātou moli Omicron. Ia a o tātou ia ili nevei tau mawhanwhana. Ia ele foi le tatou ia wai o tatou ia na ta fao al mele fai te mini ia le ia ma se si mai tu atu le ala foi na le na fa o mi el tulanga pe ona ia fa malolonga na ni foi usoma to fa fina mai ngalu ia ona mana o ai na ia a fa al pe la tu te mi fa ta semana ia ngam fa na ia to to na ta to no tatou wai Wellington ia o taulon tatou ngaso awole te vano fia tatou langona ili to ta ut fo la fo na tui ia na tui la to fai ya lo ya mato se malo si angem fa tat fa tala po le ngal tui pa wal mele fe tato o le longo ya ma fa manatu
Yo. Ia ma fa malo se atu atu to ina ia. Wa le mo foi tatou. No mo fai tatou tu lo tolu. Ia wa ti pui mai tatou fa mai. Ia. Na, ia mena ia fa malo se fai tui. Yo ia wa pui ngo tatou ainga ia me se foi ia o le nei foi tau sanga wa mata foi. Ia feo inga foi. Ia wa le wa feo ai foi mo tala. Mana tua. Fa fonga mai le tinu. Ia. Wa tau foi ona le wa mata ona mai atu ona foi le mai ia ta faonga. Le la to ya ngai to tele fe unga luenga. O le nei tau sanga lua fe lua. Ai mana ia foi le amata lo ona to yo nga sol le faisiaki. E lo ai ia wa le na fa mua le ta fao ma lo ma futa mainga. Ia fa muli ma ia me o siaki. Mana ia foi la. I mana ia foi wa le wa amata nga luenga. Amata lo foi na nga sol le faisiaki. Ai me se foi o le na ta tala lo ki lani le lanu mori. Le tato traffic light system le ye. Ia. Ta tala lo tau fai o mai lo nei. O i le lo i Christchurch i South Island. Ia le fo mai nei Wellington. Ia o te mila nei a fa longa tu lo e tale pe wa fa ina lo fa i se tu lo po mango lo fa i po le ato inga foi le suinga fo ye alu lo vai alu fa check. Yo. Fa check ia fa mai lo e le vel fa mai. Fai lo mal tong fiti o ne ia fia ini strate tele. Ia foi le fa ngo fia na ngalu do foi ia tene mata mai tai fo mai ma i fo mai. Ia fo ia fa fitau. Wa le mai tau atu le o mana ia fa inu mena le ai mo ia lo fia tanga tele aso male aso. Ia mai foi fa mo ngan tanga luenga mal malo. Ia le la mai tau atu ia e pe o le toris funo tupu ia ke se sa nafi. Ia o le ma ulalo le tulanga pe ona ia o se tu le pe ata tu ma fo ia ma ai. Ai o le tu ta ua le na pe fa pe fai mana ia nga solo e fai siaki. E lo ai ia polo fa tupula ia le fa tangata pe inisi wa to ia fia. Yo. Pe o tu mau pe le tulanga le o le ita tu taimi nei. Ia o tu ta ua le na o le lava tatou te la watu fa mau maunga ma tulanga ma fa manatu. Ia ai o tatou tunu ia upo le masane le tu e pule staff ne la lo na va. Ia. E le fa pe fo i fa malusia tatou pa o te ngia mai tau fa pe son. O pe le woni la fo mai. Ia. Ba mana ia pe sui lo ne tau sanga. Sui. A woni to pule staff ne la lo na va. Ia fai fo tatou pule tu le la va staff ne. Tasio se tala le fia tala le la fai atu. Ia. Ia ai ono le fa manatu lava mo tatou le fio i tavali. Mai le aso lo sul fale na mai ai nga luenga au lu mana i Christmas. E o mai tai au nei le o toia ai nga luenga. E pe fo lunga o le lua vai aso le na ia le mo le mau mai ia tala tatou tala pe sfulu ono ila to o mali liu lunga le awala. To sfulu ono vai le to mai temi lusu le aso lusu fanga le solima. Ia. Se fulu ono ila to o mali liu. Ia i lunga fala vlave tau le awal tele. Ia ai le o tau ai le sia no ano le tu ato o le piriota foi le o le sama. Mai anga ia tu le masina fou. E le o fai tau ai la o vatula. Ai pe o le tama ia vanoa lea. Mai le lusu fa se ia o mai le solima. Tūlanga e tau ta vale o mali liu e la tau tūlanga tau ta vale se fulma le ono. O se fai numela tele. O whamamonga ia le malo ni sila i le tūlanga o le vai taimi o le tau mafanfana. Lea e alua i malesi lua masina lea o lua lumana. O le wo mal taimi ne lua sifulu ono. Te se vai la tele. Lua sifulu ono tanga tau fia so i fua. Ia e tau tuana ia le feo i lunga awala. E mesena fo i vai ma le sami. Taimi ne, wale mai tau atu fo i. Ia e lea na fia fo i stasi o so i fua o stasi fo i o alo le tatu o tino u le asonga fua. I le vai le Waikato. Waikato. Ia na mai mau e fo i so i fua stasi o alo le tatu o tino. Yo me le tau tuana o lo fa o pia ta faonga ya ni taimi o tau mafanafana ya me se fo ni yaso le anga i fo i ya i le sami ma le vai ma fa ngotanga o lo te vai atu i se fas foi tau stas fo o tangata mai mo mai tato Facebook ya po le YouTube fa pe mai na tope pese mai ya i le o le sami mata ele vai ta felia i le yo Christmas ya e moni le lava tatou te longolong pui ali pa ia malo tatou tulanga la ia le ia wa le foi na total no to neva yaso to lua sa moa ia le maliliu mai le vai le nai tau le ia mai i manu tu ia silsila tasi le vai lina ia o le matua te le o le vai tafe e fa tai fa pe fo le vai le i Waikato
Ia le lava la e mali di wai tangata e mafua. Se le taimi, ia mal filfilinga le taimi tauna alu le vaitafe. Ia mali si vai, tatou ele masani tatou. E matua, ole upu fasa mo le tangata malon fasino manga, le tangata malon tapo fanua. E mana awa o latu foi se vaitafe o se la inua. E se a uanu foi o teo. Se tate vava ai mo fisi mai tau ale anga ta mai tsela iwa vai mo vai te la tu efsili tu ja efsili tu ya o le to e mo vai le la puno mo la lo le ia ai le la tu o mo la lo pe mo va te o to fio su e le mai du na e fa mai la tasi mo le ia e sa o so sani e fa la nei ma sani le tanga te fenua il la to fo itu mama me fo me la to si so ma o no la e la to tap ia ele foi no mai maori ta mai tato ai tu la tato fia malo i vai ngale vai ane fa fo le tunu e to na fa manato tu pe o le la vai umi sama o le umi el sama le tau si o ne to ye ni so tato tunu to ya fia fa pene ia pa na tato ngal o le longo pu ali ia ma fa manato pe ma malo tato ale longo sa ia foi lato tu e whamanatu pe tātou leo e awe o mtawha? Ia e mawhawhai ona i tanga tai le vai. E tau whaamālua e no whaiasi le vela le taimi tono New Zealand nei. Ia e whaamanatu pea le saunga le mūlunga vai pe o le nā vai e la e ta ele ei pe yeini vai ngawhule le whaasā po ini whairoilo. Mena e leina lua vina mai am tu fuetau te o ia mtawhanga se taimi tātou ta ele o te le avea o lua. Lavo te ilo te lua le iloa au. E marisi mea matele la vamo mai oe volele. Matele la vamo mai oe volele pe a pe e te malemo wai sanga te matatua. E male le mo meta e lita mai. Mela na volele mate musu fai foi ora musu e tau te le sami. Ale ma musu foi e tau te ora sami wai matele la vamo mai oe volele. Un mel malemo le meta e lita mai e to ya mo mai le o se tu le. Ai na fa manatu pe le tino le tau. Ya ina ia tau sia pe saunga le mu le foi la ha onga na fanau ia mo pe le saunga le mu ma fa fia na fanau ta ele ia le patalo fatu ia tau wa ena le mafuta mai e sta ai America ia tine la na ta ele ana ia me loto ia man anava o taua ia fatalo fatu nei ta ma tau fi fa pe a peri mulipola sua ia ma Yohane tau ili ia le au pepe Yohane ia le nai mafuta mai ia fatalo fatu ia Telise Samuelu ia ma sunga ia Hans lino mai ava le nae mafuta mai o kilani ia o tamana le va ia tatu tangata Wellington ia atu ia fatalo fatu fo ile uso ia Cornelio le mafuta mai ia i Tutuila ia fanga luenga mafuta mai Tutuila ia i tatu ai mese foi o kalangonango mai o i Masterton pe o fo le tau walu sa ta fo Masterton ia tau puliola. Ai fatalo foi le sunga la mauta se un ua va pe foi Telise Samuelu ia apa i vesco pa Telise ia faltua ia Ivon po flaula tai la Ivon manu ta sa fo po flaula ia Tania Finau ia va pe foi le sui pulenu o sine Australia o ia mai matafola malo le mafta mai foi fa lea anesi ia o lima pula talo fa lima ia lo fatu mo le uso mara inga ia America ia meta ia le lani wane mal to tele o to ia mafuta mai tatu to tuo le nita malo na male sa o tu monga sa mi ka tu monga oi le angel ta ele fanga au mesil nan tau ia na ia langa masani ia angel le o Mikael le ngole le angel o Mikael ia masani ia le ta ele fanga au ia sa ngale mu fo na ala tata to pese le ulus fruiva minute ua te ai nei le tu lai valu le si fonga la mua ia fai mai lo male kone na li tolu manuiti tolu manuiti sa pese
O le whaasilanga tāua, e whaamana atu i le mamalo le tātou au whaafonga, e iaila wa ia te tau i lalo le tulafono o le Broadcasting Act tasiiwa valuiva, e whai e sau whaasea po se whai tionga i mata upu, tau i whaasalalanga i lunga le Samoa Capital Radio. O le o au ili lalo le upenga o sota inga le pūlenga o whaasalalanga, po le Broadcasting Standards Authority, bsa.gov.nz. A ia inga mo le whai o sau whaasea i se polkala me whaamanu alia i lau whaafonga anga. O lo au fia i vaenga nei, o le ale te me mawhaiona whai se whaasea, o ai tu ainga polkala me mawhaiona o whaasea ai, o ai e whao o iai la o whaasea mō le taimi mō mua, whaftai. Tele manu fele leila lani, tele tama fatas.
whawhianga mai tumitai a tina si mao tele au le sami tele fo ila au le vao ea ae tasi lava o e lau pele lo fatu. To e lua se fulu lua minuti ana tā leo le tula e iwa o le si fonga le la mua ma le tātou pukalame le ata le tai au to e wha malo atu le tātou atinu e me se wila tau leo wa fatu a mata la tau ngā luenga o le nei fo i ma tausanga lua fe lua se fulu mane lua i le aso le nei e wha malo losi yo e o tūlanga lava nā e pe o na ini atu nuu i o loo tō a soifua mo mātou nonofo ai i o le usu ai ngā luenga i le fo i la ua e ili manatu sa whao ngāre li fo i le lua vai aso le sa manolo ai e tā whao ai ma mo i fo i sina whaasiri ngā malosi i o tā pena fo i usu i ngā luenga o le aso tātou ai ni usila le aso le tele leo tele ni toe ngā luenga ia manuia fo i ngā luenga a mata o le nei fo i tausanga ia te utou ma lo le wha malosi Alo fo ile anga leina ia inga sa mo. Le tata no ai o fa usu tal ta yao. Mo. Fa usu tal ta yao no le aso mo mo. Ia le to fo i nga luenga ma sani wo te fo i ma fo ngal te mina na fa ma vai ai ma ta pena lungo le kesi ma lungo o vai nga fo i fenga lungo le o fai parti fa fenga lungo fa ngo ta sa. Ia io. E se ala ngona le fia te mi ole a. Na le a. Ai tu sol tau leita. Ala to eu so tu tau le nei vai atu le ile pitole o le falfenga venga le sa fenga venga le masini. Ia. Alo fa pe ma fonga. Ta fia li ulo. Wale. O pe la watu fo le nei tau sanga. Ia. Ia au le in mana fa pena pa war me ia mo fia a matai fo nga venga le lua fe lua se fun ma lua ia fa pe fo yo. Wa foi ni tulanga sa ia foi le ta faonga fai pe voi ia ni vai le sa ma fati ai lo fina ngalo ma lo ia fa te ana vai nga wa uma tu le lua fe lua tasi ale o tatou alo foi tatou va mo le lua fe lua se ma le lua wa fa pena o le fa ngalo fa atelo ele ia me o le o langa e tupu ma fo tanga tele ele ngalo ia na pele ma wale upu le tatou e fa fo ai loto ia ni metu e te tau muli tamale o take out i ni on talaanga yo no ai o tanga te feitau tusi no fai tau se tasi o tusi fo i le fie i tamai tai o le women's weekly e lato no stepa nai i vai masina masina o mai tai man tu fo la le tine poloni fo le sa fai poi pom take over le lan fa na to do le tamale le tomatiti le o Jollywood le and tamalon tama le o vai ngala wala na tal no vai ngale o no le foto sa a o fo le fa matala tamai tai le la natala o fai o fa matala ai le fo le uina o laua fai poi o laua o te e mantua o le settlement le na yele divorce le na fai na wa foi le la ua ngari fa se la mo tu miliona tala ya e fa mai la tala ta mai taide e uia i na la ua alu ata i ka uti e failo na ia o langa alu fo ia fai fo ila na ia boyfriend ma ai fa mai ia taimi o le o langa e no foi mama fa mo toi na toi fu ono fai ta la ua ila na fana ona peila ia le toi langona ile langona le fa fu fu le lo no pe ava ia tu se le mana io le ave o talo tangata ne o taiko e na peile o toi o me ona langona foi le pela toi vala au e se mafutanga e toi aua fa mo tala a pe o le winga la tala fa to le ma na io le amatanga o la lua fe lua wa fa tau tusi mai wa fie li tusi vole le tamai tai women's weekly man tu ale tauna e te tauna e maua mai uma ia mo o fa talanga mai le tu o la langi le tu ona fa o le o lo ora fa pea o te fai mai o te e masani na te fia te fai tau fa pea o tu spa ia le te fai mai te fia e o so tu se rata i tu sia ale mo te ine lo fara mo to le women's weekly e pe ia o le tusi na e te na fia itina ma tamai tai ia wa e tala ang tama wa e o mai tanga ta foi e tele mo actress e mo actress foi e actress
no mai foi le fa matala mai o la to a o winga na o ngai fo ai ma fo le o langa tangata lai a mo au la ia la no o no le te mo na foi le fa so at ia tala ia ia ai pe o winga tal ia ole mo le resolution mo le o tau tino tangata nei tau sang fo ia mo al foi ma lau al telefo ia ai foi de pila nei fai mai wa me nai no na u fatu le pese fo no tai atuna le fto manta tu ai fai me lau tal o mo meu foi fa ngalo meu wa lu tona ia mo ia ele fai ya le fai me tala ai si oria e fai fa ma ngalo ai fai fa ngalo ai le ngalo fa ma ngalo ai le ngalo ia fatalo fatu tato ai mola tau ia fenga no upa it ia no ngala upa leo fa le upa it le mo me ai le fa lia le fia stasio avta vale mai okilan na aina yese promotion foi le upa it fa pe a toa loa le ia le fa yo ngadu nga tau na fa ia na mai no le lo po ne se lima se la tala ile il fa pe ale le ngadu pe ale le o wai fa pena lo masa nil vai ngale a fa pe mai e faina e fa ngadu nga se lua se lau ile lima so a fa te tenga ina mai lo po ne se lima se la tala ia le la o tamai ile faina ngole se me ia le la fa tio le avata vale le upa it o lana mai tau o tele ngadu nga wa fa ia le la vai e tawa na ula na lima se la tala po nes ia nei vai nga ia mo meu company la popo fa pe ia e non tu fa mana tu fo ia tato tu sa na mai foi na tano mai foi tano foi tu fu ele pea i se meu pe of plenty tauranga po fese vai nga le na fai me alo fai le ia le pule nu e po le tu malo le i ave pasi le na fai me alo fai vai te mi ole as fia ia ona nga duenga fo ia nai ave pasi fo i na fo pitonu sa le ona fai ia o me na mo pe afa pe te fai nga duenga le lei te to anga fai nga duenga le lei ia mala fo ia lo ele e sa fai ma e ala nga duenga ia nei polisi na ai afa pe fo i wa le fa ma ne company ia na ia tu la fo ne wi e tam fai ina ia to su e mai ale fa mo nga sao ia mal fa ringa sao na mai ia oe ia ne te wa se wa mai fo wa mislita to fa mo ia ne te lo fa pe sole o le lo to na mo la ponesi ale ne ia o la to la va na fa ma oni mo la to ponesi na le ia o to ia mo ta to tu no le fo a mata fi o nga lu ia na ia lava ia ta ia la fa ta to wo ia e fo le so sani mo ta to la tanga fo ni to sa o le meta watu o le ia o le vai taimi nei le tau tātou Samoa e lo wa le tau me taimi fo nei o matangi ma fa tātou watu no ia e pe o le ile ni se fo ia tunu o Pasifika o lo ia fo ini fa lave fa natura ia e pe o na fiai ia o taimi nei ia o le vai taimi fo nei le fa ia i talo sanga fo le ana pongi tātou tunu Samoa ia ile masani ona an fatanu ina i tau sanga uma o le vai so tau nei tasi Samoa ia ele ngata Samoa o nei fo i Samoa i tonu atu i atunu i fafa o vai so tau sanga ia o la vai mantua o te mana tua ia so lo titi mene o fa ia afa ai fo i lo tu tau sanga i fa ingol vai aso ia so le o matua i fa nga ai fa i a au lo tu o le fa o mai te vai so tau sanga pe vai so nei le vai so tau sanga al tatu tunu i Samoa ia wa le o vai atu ana na fi le li potile na mai o le matua pua o ma lolo wal tau ia mantua fo o tatou pe o i Pasifika o le vai tau nei ia Januari ia mati ia e amatai fo i ona o le vai tau o fama matang ia o le winga le na o talsanga niva ia so ia talsia fo tatou tunu ia fo i no fangia le tu mai mala fa na tula ia o nei a fatia tatou i pe fo nei matangi te la ropa o le ofa ia male velalia le matangi pitosini na le sa ia le fa ia taloi nei ia o le fa na ta o eveni ia male tato tsunami le na ia ia le na oso ia se tema fa o nga tonu tau sanga fa
Ia, mana ia e tātou tau whaitatalo e le ngata i Samoa, tātou i nei, tātou tau whaitatalo uma. Ina ia tālo sia le tātou tunu wa foi le whenga i matanga tau sang. Ina ia ve sea matangi ia, ma tero lolonga, ia mani mana whana tūla e tupu mai ni vai tau. Malo waftai, le ua to e se fulu 2 minuta na tale o le tulaiva, to e wha malo, to e wha tala whatu le tātou atinu, nei mātua, tua sina, matua tausi, o lo whaalongo mai lunga le tātou wala leo le nei taimi, e vai pole ase malu tai au le to ina man lo matua, pe i fui se swinga o se la malu tai au le nei aso, ma vai pe ni la fuala au, ni la appointment le aso, o le amatanga fo o le nei tausanga, ia ave ila ue whaila appointment, ma whaila siaki o le, nei fo i masina, ia e maise fo i, ia o tau nā o nafa fo i ma nai ngā ruenga fo i e nai ainga i tonu o maota fo i lelo lo tau sia wha apitoa i nisio nei mātua i o lo ngā lue fo i a nisio le tātua tinu, ta māma nei tina, mā lo ngā lue, i le whaingo fia fo i tau ngā luenga, i wae pe ia nai tau te ngā lue, tau si leo tau mātua, ia i ngā luenga o lo tau ngā lue, ai mā lo fo i ono sai, i le whaingo fia fo i tau ngā luenga. Sa, tau tua nai, fo i le longo mai a la tupo, fia whale o lola e mawalita tau foi pepa esi. Ia mai Samoa po maua mai i whale o loa i ne Wellington. E au ngai tau mawha nei ta mama nei tina matua tasi peo nei tau. Wa le vaenga le nā leo wa matantatu o i sole o le matua i o whaftai o au ia. I le vaenga. O le matua i, o koko esi le fai nei, pol supo esi le fai. E matua i le ase suka e vei, o le sua mali o le ano le esi le au mai. O na lau matua a mai pula le leilesi. E ese mai to nga esi le sa mai asia pe i foni ngai e matua lo le esi na tau le mai ia o mai nei wa pula le esi la tātou e sau sa o mai o le esi ia sa o li matua i mtautia malo ia a to koko esi supo esi o le tau mafa mana ia na to ina malo matua le nei tai au ia ona tu lo le o la fuala au ia ai malo tau tua ia te o tolo nafa mareva anga taua alo va tai taro va foi le sunga ya al pati to fa pe foi le uso ya jo tunufi ma jo ta si le fai tau tusi e ka mo jo tunufi alo va foi mo le uso ya pe foi fa tu tau va elna ya ma le sunga ya Johanne tawilili fa te le lava ma lo lava le ma fa mai le tunu e va pe foi il fa tu Erika Maoe ai wa vela foi se ko pai Erika Maoe ya se ko pai ko to e lawa Erika Maoe e fa pe foi ya le sunga ya ya na to tele o to i ma futa mai ma lo lava tau langa fa vai lili lo fa tu so e ke o fiale le ko pai e matua la mole le leiputa ya tamala na le na eu me ale lima vai le mole te ma awal to Emilia ia tato ko awal to Emilia ia tato puka ko pai tato lima ia wa pepesi alfa mai ia mana ia felspuni Elana mai ko e maina elana mai puta ko pai fo ile felspuni e pete va ai pe e pe fa fanoni usila le talo alta ia e ma fu no le o va vai tele il palunga fla mata o va vai ai pe tau fa malo tau fa fik laititi e na ai le la spuni na eu mai fa pea ya na eu fa pea ya na pe spuni la pot ai va fela na la pot puka ya vai e tanga pi eu vai fa la pot e spuni na eu ai lunga i tai tu pi fa no ko le pa o ya to eu fa la pot e pe pa vole so le pe ali na ta fanga puka ja ben nu fai dal ko pai ko neato ma lo va tai ta tu pese le o to 20 minuti on ta le o ta iva ani se ko fare moi
Oi lo wali wa o sane wa o falongo ilo lele o ele foma le tua fai va venga wana o oe Yesu e o lai ta fi popula ai leva ai ta fi savali ai le mafai ta fi fa alomo ai le langona hoi lo wali Yesu halofa mai ua o iloa o ele tua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo wali say hello for mai tamo mo tafieva ayatu le lalo langi mameo tu muai tafia o atu ifia fianga hai pangale ua o le mafanga toto manatu sasilia peana o le fana mai ai wi ilea wa o martinoa wana o oe Yesu e olai wa o iloa o le tua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo wali say hello for mai toto manatu sasilia peana o le fana mai ai wi ilea wa o martinoa wana o oe Yesu e olai ua o iloa o le tua he malolo ai tawaso he savavali ai pipili hoi lo wali say hello for mai O te toi whātalo whātulu tātou tunu use whao po pongo le neo tātou telefou mai Samoa o se mai al whafonga. O lo atangi e pēle talo le tau le tai o nei, le ono lea I lafo se suinga I whe malanga inga o vaa I vao motu e luolo poloka nei
ono le mawalu lungo au mamasi i le tai, le ua atu i le tonu i le 5 mita le mawalu lunga. Whaamawina le talo le tau le 5 le tai au nei, o lo whaasolo solotu lava le tu i se sifo le atu nuu sa vili malolosi, ma whaasolo i lava fo ina vai, mai lunga o Samoa. Ai mai lava le asunga fuase e pa ia mai le tai au nei, o lo tau fia pea e le ofisa waa Samoa fe malanga inga le mau mule whanua i sa lolonga. O no pui nga lava i le saunga le mo fe malanga inga, mo le mamalo le atu nuu. O le wha iunga fo i le whalapo tunga waa Samoa, o le tapu nia leo ala wa e fua i lunga fo linga wa ai o le so o le sami. O wha maunia mai le sui ofisa sili o le ofisa o siu manga puna o wha le natura, ta wala mai i le ofisa o le wa ai tau, mai le sunga Dr. Rutelu anga li i tu vale. O le lato ngā luenga whai whaatasi ma le ofisa wa a Samoa, o le tui nātu le iai o wa ai ngon lata mai o le tano le tau, e whaia iai lato whai unga pe wha a wawhai ngā malanga pe tau fia foi. Le au te lengol wa ingo le tau, e le isa whao wha malu mai lungo Samoa, mai o wingo lo wa le tau e pe o na masani o na awhiai Samoa i le vai tau le nei. Pei tai, e iai le sila lo fisa le vai tau, e wha solo ina vai atu wingo lo wa le tau. O lo tau fia pe o mai le tai au nei i fe malanga inga wa alalo. Ai o Samoa Airways, na whato ata tala lato fe malanga inga le awa uli ana nafi. Ai ua si i le pase se ma le ono se fului wata la sa iei mua, i le balu se fului wata la le tangata matua, ai ono se fulu 5 ta la le tamaitite to tasi, e le nao le alu, pe toi foi mai. E na o le tasi le maliule ua wha maunia mai wha mau maungan matanga luenga o leo, talu mai le a matanga o le neitau sanga fau, lua fe lua se fuma le lua. Lena wha maunia mai sui kom sene o leo, au apa aulongo e tino Filippo, o le pepe valu masina le mai le fio anga o Samusu. E na upapa i le pepe lea e se palaka e le i whaane leia. Ai o lo ali whafo le wai el tise ola. O le maliwe le al o le toto wa tue tawa nau mai au apa au le atunu. Ai mai se lava yaso whape nei le lolo wa le tau ma le tatafe o waitafe. E na ia tau tua nā mama tua whanau. E na ia mauti no lo saunga le mo. Ai mai se fo i mai le wa aia le le i ta ele ngā sami ma tā whaonga le nei vai tau. Ai mai se i la le wa aia le le o whanau te tono maota malawa. Ia mauti nolo o iai se sio manga saunga le mo. Mo le whaasau i no la tu soi fua. Peitai e le maliwe o le pepe le mai na fio ango Samusu. O lo wha wau pe iei suesu e ngale matanga luengo leo. Ai le teimi le vaitasi na mamoli e fo i le whaaftai tele a wapa au le malu le atu no. E le so ngia le kirisi masi le nei fo i tausanga fau le file muma le saunga le mo. Ona ele iai ni whaavelawe matu i ana tutupu mai ai. Pe a whaatu sa atu le tausanga lua whelua se folo. E o foi i reporti ma le motu tele i sa la whai. Ele iai foi ni whaavelawe matu i ana tu lai mai ai. Po nisi na mali liu se whaata mala po ni whaavelawe au fia i le ava malosi. Wa whailoe le sa avea mpale mio le atu no tu le epa lupe sori aisa i lele malia le ngoi. E leo manino lava le fionga le tamaitai pale mia le fionga fia mena au mi mata afa. Le na ia sau noa se whelo inga malau tu stala le whai ua tu sanga o mawai. E whaata tau i pili e tolu i mai a whaatala noina ma pasia le pale mene. O loo alia i mai i le teimi le nei, i le sa ili linga tau a mata ale ofisa o le roi asili. Ua iai se tūlanga o le ese o le tūlafono na pasia i to tonu o le pale mene, ma le tūlafono na ave e saini e le ao le malo. O se mata upu tau a mata le na, mai o lea ua whaile ngā ioinga le ofisa o le roi asili, mai ua whaatalo sanga ina fo e le tamaita i roi asili se fisosoani. Pei taina sau noto i la epa, o pili e tolu sa whaatalo noina le kapenetas a o fo i lumo le pale mene, ma tala noina ai ma pasia, e le SS in tu la fono, le fo ina sau noto i la epa, e whaatolu no lato whaatalo noina i tu la fono po ia pili e tolu, sa ia i lava le fionga le tamaitai pale mia, pei tai e le i whaalia sana fasili, e whaatatau ia tu la fono pili e tolu, wa mai a pasia le pale mene. Ma le tala whaiu,
E lua tesi ma le tasi miliona tāla tupe mamā po tupe whaasili le whaalapu tonga whale Samoa po le Housing Corporation. Ua whaamawina o le tausanga lua whelua se fulu. Whaalia le whaalapu tonga o le anga ia tupe I lunga o tupe whaasili o lo maua. Pe a whaatu sa tu le tausanga lua whe se fulmariva. E na o le tasi tesi ma le 4 miliona tāla le report o tupe whaasili na maua le whaalapu tonga. E 4 miliona tāla le whaamama a venga na ofo atu le whaalapu tonga whale Samoa. E tau wala I tupe tutongi no ngā tupe le atu nuu. On oa fiango le whaama I o le COVID se fulu wiva. E ono se fulu tesi ma le 2 miliona tāla le au whai o tupe na no le malo le atu nuu. Mai le housing il tausanga lua whelua se fulu. Ai 5 miliona tesi ma le 5 miliona tāla tupe na no le atu nuu. Mai le whaalapu tonga le tausanga lua whe se fulu ma le iwa. Mai ia whaamaumaunga na whaalia ai le whaalapu tonga to sa wasi itia I le 5% le au whai o le atu nuu e anga I atu mōna no ngā tupe. Ma o se leni no nei, e na o tālo sanga lava mo le fausie no maota malawa, e tālo sanga atuai le atu nuu. O le sini au tu fo I lea le whaalapu tonga whale Samoa, ia mawhai ona apa atu e fisoa swani le atu nuu I le fausie no maota malawa, po o whale lele mo a inga Samoa, e 5 mai vai. O tātu tala fo wia mai Samoa, Manuel ni asol tātu atu nuu, whasoi foia. Tā lofa lava I le vaenga mua le nei o telefou I mea tupu I lau whanua o Aotearoa. Mua. O le so ua toe talai ai le tele o ofisa o le malo mwhaalapo tonga ina ua mawaya so malo lo aloa ia o le Kirisimasi ma le tausanga fau I le tonu o New Zealand a toa. Peitai, o nisi o tangata whaingaruanga le malo o lo ave pea o lātu waso livi mo nei tai au ma les foreile e whaatoa e le iai I lātu ngā ruenga I le asonga fua o mua. E whape fo I nisi o kompani mwhaalapo tonga tu maoti. Ai o le tōtele lava sa ngā lue pēa I le vai taimi o aso malo lo. Ai moise lava I au nanga I le mawhai o na tāwhia e au fia ai supermarketi ma pāmu pen sini. Ua o le se fulma le ono la whai o tangata maali liwi lunga a wala te tele o New Zealand I le vai taimi a toa o aso malo lo le Kirisimasi ma le tausanga fau le ana wha umalo ia I le tūlai ono I le tai au ana le I la. Nā lipo tia mai leo wha pēna maliu si tangata ina ua ta awale vale se ta awale I le awala tele nu mela onus furulima I le pito nu o maruia I le aso lua ana nafi. O le isi tangata sa iai le tonu o lea ta awale na manua miti. O la whainga le nei e se furu ono tangata ua maali liu ona o whaalawe lave tau ta awale o se tasi o au whainga o pito mawarunga I le tonu o New Zealand atoa I le se furu tausanga ua mawai atu nei. O le taimi le tasi le tausanga taruai, e toa se fulma le tasi I la tau na maali li wai, ona o whaalawe lave tau ta vale I lunga o wala de tele. E le ngata I lunga o wala de tele o New Zealand, a e whapena fōio na māua lunga la whainga o te ngata na whano ma umano la tu soifua, ona o whaalawe lave te tupu I vai tawhe ma wai tu loto a toa ma le sami I le taimi o aso malo lo. O le taimi nei, o leo ua o atu I le 2.5 la whai o e ua maali liu, ona ua maali lemo I ni tā elenga mani whai ngā whaiva sa whai e tu se o leo tu nuu. Ua tu tusa le nei a whainga ma la whainga a toa o e na maali liu, I ia lava I tu a inga o whalawe lave le tausanga te wai. A o lea e toi tonu maa sina ia o loo te toi o le tau maa whana o loo wha ngā solo nei. E to tonu tangata na maari liwa na nafi o na oni whaalawe lawe SS na awhiai a o tā e le ni vai I le motu I maa tū. Whaalawe lawe mua na o mai le olo si tangata na tā ele I le vai I le tonu o le ele whaasahina e ingoa o le Wanderhome Regional Park I maa tū o Aukilani. Na so lea ma le maliu se tau Waititi I le o malemo I le Kai Iwi Lakes I Northland. Wha maa nia mo I fo I leo le maliu ai o se ali e luas fumala varu te sanga le matua
na ta ele le waitafe o le Waingaro River i le tui sifo le nuu o Narawahia i le Waikato. Whaalia le leo o le neitangata na lipotia mai le loha i le vai pe tusa o le kuata i le lua o le auli o le solua na fi mai o le teimi lavalea na amata aisa i linga mo hia na maualo na tino muli muliane ma e ui ina sa whaia iai ngā luenga la vea i masani ai na umai lavalo nola i le vai. Na o se whaia leo le whale o se whaife au e longa lona te i le malo ma ia lango ina fo i le umia o a penga malo si e tangata lo tele ta ua i se lipoti e le vaenga whaasara lau o le staff o leo swa ingle nei leo i la astro a olumana ia i le tausanga fau na ave wha malo si ai leo i a se whana a toa mani utu tau. Ta ua fo i le lipoti o le whaife au o lo a fia swa wha ia Carl Bromley e wha pēr o ia lea na wha vai ina le lotu o wha ingoa ina o le Life Connection Missionary Baptist Fellowship i le ai o kalai estete. E le ngata ina sa tu ua e leo se tusi ila na pusa meri ai sa iei fo i masefe au na tu ila na telefoni e ta o tuai i le whaife au na ose fo ia leo lo na whale i Avondale ma ave ese ma iai le whana mautu tau e 5 se lau a toa manisi vaenga o penga malosi. O le whaife au le nei e tele teimi ua ia wha adi ai whala o i tele i lunga o fisota inga tele wawawe i ani manatu te i le tele o mata upu. E taru i nei sa ia whai e fo ini whaasera launga whai tio i le malo ma na pol kalame o pui ngā wha maa i COVID-19 maleiva ma atangi ai lo na langolago i na wha la tonga i te i le tula fono ma sa e ma fua ona o le wha mai. E tolus fu tasi la wha i o mai o le COVID a se furuiva ma i fau ia sa wha mawine le lautele le tunu ui la suana nafi. Wha alia mai e le mtanga luenga le sifua ma loloina e luas furuiva isi mai fau na maua mai tangata ia o lo wha anofo e sea i no fuanga o le MIQ. E se furu wha mai fau i le tonu au Kilani, to tasi i le Waikato, to se furu lua i le Bay of Plenty, ai to wha i le Lakes. Mai le to luas furu male iwa le na maua i no fuanga o le MIQ, o lo masalomia le ono iai o nisi e maua i le vailusi o le Omicron, pe a uma o na wha ngā solo suenga o lo whaia ale matanga luenga. Ta ua fo i e lipoti, ua maua i suenga le tangata lo na tolu ua fia i le Omicron i le lautele le tinuu o lea tangata o se tasi e vā la lata ma le tangata whainga luenga le New Zealand le ana wha mao nia ua maua i le vairusi o le Omicron i le vai aso taluai. O le teimi nei o lea ua wha anofo e sea lea tangata i le tonu se no whanga o le MIQ mai o ia hoi lea ua uma o na whaia o na tui pui o le wha mai. O le taimi nei, e 5 tolu la wha e tangata o lo tonga vitia i le tonu o whale mai ona o le COVID-19 iwa, e au fia ai le 2 i le whale mai i Miro Moa, se 1 i le whale mai tele o Kilani, to o iwa i le whale mai no offshore, to o 5 i Tauranga, ma le to tasi i le whale mai i Rotorua. O le to ono nei ngase o lo iai i le vaenga o mai ti ngā ina. E lata i le wha afe 5 se lau la wha i tui wha au popo o le booster, sa whaia i le asonga fua. Ua wha amanatu mai fo i le maro le tunu o le so o lea ua amata wha amamaru ai le whainga o tui wha au popo tangata ua atoa le wha sina ta lua na uma o na whaio lato tui pui lona lua. Ua le o toi ono masina e pei o na sa iai mua. Na tapunia ia le matawhanga o le Pacific Beach i le Marine Parade in Napier ananafi ona o winga lo wā na ngā teifale. Sa wha pe fo na lapata ia leo tangata ta whao mata ele ina ia tau mamau ese ma le matawhanga i le awala o le Harding Road i le pitonu o Ahuriri ona o le maurunga o ngalu sa mai tau inai i ia vaenga o Napier. E tai ele ia afia le matawhanga i le Port Hill le sa de talapea mo tangata ta whao mata ele ai ananafi. O le a toi sila to alapu lenga le ayo Napier i le so i le tulanga o le saunga le mū o ngā teifale o lea fo ia ai mo tangata ta whao. Sa mā tele ina langi le lei ma to o mā lie ia winga o le tau i le tele o vaenga o le motu i mātū ana nafi se ia vanga na ai vaenga i mātū o le tū mālo le Hawke's Bay whape ai ma Gisborne. O lo mālo ia mai i le so le awhia o le vaenga o le tunu i ni matangi mai saute i nā yaso o lumana inei e mai ono ta ape fo ini timu i nisi o maenga.
Ua leo toi mau se taimi ai mawhai o na tūlau ele le motu o le Chatham Islands i se sae o New Zealand ia waalele te tele po o Chats. Ua amata ngā ruenga le whaatele ina o malai waalele tasi o loo iai leo motu o New Zealand ina ia ngawhatia o na tūlau ele atu iai ma toi malanga SMI ia waalele la popoa. Whaalia le whaatonu o le ngā ruenga o le li o Chef Oldman ua umanei o na pe a whaie umanei o na whaatele le malai waalele o le am whai lona tūlau ele atu iai ia waalele o le tu ainga o le Boeing fitu ia po o waalele fo i o le Airbus tolu lua o. E 5 mita o le a wha au popo i le umi o le malai waalele tuai ina ia mawai le umi afe 8 mita e mawhai ai o na wha au ngā e waalele te tele la o pasese. I ta alonga e le whai ngofia le tūlanga o whea nei ma le Black Caps a New Zealand i le la ta alonga kirikiti whai tauina mua ma le au mai Bangladesh i Mount Maunganui. O le aso muli le nei o le ta alonga whai tauina ai o loo iai i se tūlanga whale tonu le au New Zealand. Ta o fia le ta alonga ina o mano lono po ua 5 pēa New Zealand ai se lau whase furufitu o lato ai i le lato tanga lona lua. O lona winga e na o le sifuma le fitu o lato ai mamapo ai whaasidi o loo iai le teimi nei. O le li ta le leia New Zealand, Devon Conway, le ana maua o na ai se lau maua na tupu i tanga mua na pē ai na o le sifutolu o na ai na nafi. Toi a matalal ta longa le tai o nei o na whaawau lea o na ta o le li o Ross Taylor, lea ua tolu sifufitu o na ai ma le li o Ravindra e ono o na ai o loo iai. Whaiunga na nāra nei vaenga o tela fau.
E whawhiwhianga mai le whaiwhai isi nei vaenga o le tātou proklame o le ato le tai ao toi whamalom toi whaatala whātu le tātou tino. Luas whulu minuto te nei le tūla iwa o le whaupongo tātou telefou le atapena mai le whionga la wano le tūla si fulma le lua i le au le nei atasi ma tātou tala mai Samoa. Te alo le sifuru lua mai a telefou ma tala mai Samoa tariu fo i leo le tātou tautua i leo se ata sesa le MSM mai le tātou ofisa vasalalau i Lalovaya o le afa uina mai le tātou tautua i taimi o le auli. Ia as taimi fo i le tai au, ia on whaatasi mai fo i leo, le tumaitai ia ana wha solo, ia wā le wha uina o le tātou tautua, ia mai le tātou ofisa whasalau, si whonga le lau mua, limas fultasi man Kevin Avenue, Porirua, ia i le tai au, ia toi wha malo atu, malo lava fo i le mafuta mai, malo lava fo i le tāpuai, tā pena fo i anisi o ainga i o e whaau pēr tā whaonga i le nei tau mawhanawhana. O le mana ia le vai atu le tūlangara i le mawhanawhana nei Wellingtone, luas fulma le tasi le so. O nafi le nau atu lava le tōris fulu ia le mawhanawhana, ia ma le vevela. Ia o tātou Wellingtone, ia le sa tātou whaalangoina uma le matua vevela whaasolo atoa. Vai atu nafi wa oi mai ia tali vui wha mai wa vevela se ua peo al taman whanau New Zealand. Ia, o le vevela. Ia, ai. Malo, o le te vai atu tasi whawhopeo ne tā ua le tau ia o lo mātango whia mai lava le tūlanga le tau, tūlanga māsani o le pēr savili. Ia, ai ono le tūlanga, taimi nei o leo te ilo leo wa pēr tai nei tātou talwhatai porua. Pei fo na ye au tala nei tai au. Ia o lo o saunga le mu amea uma i tātou tunu mana ia fo i li wharongono atu i telefone nei tai au. Ia ai pe e a saulo le tala ua whale tonu ai ani, ua whale tonu ua soifua ua. Ma ua luatu i mene o vai tafe pe on tata no tai au. Vai tafe mal sami. Ia ona whanono fo i leo tātou. Ia ai tonu. O vaenga mua nei va ai se ainga pe afai o le apokalame se la tafaunga se mtafanga. O le va ai umotu uma tofi ni se la to te va ai tamaiti. Ya afa pe tos ful tamaiti ana to lua le vai. Ya. E left out. Mo a tos ful tamaiti ya mane ai to ono la to e o vai. Te to lua tamaiti tasi tamaiti te tangata. Ya ale mafu anfu na le ona ave fa na fa ta fa o nei te mo tau ma fana. Ona o folele fata ele fa fia rato o il taimi e mi salu mo sami ia le la se me le folele i wala o le tele ma tu e te va ia le o in matafanga ia no fo la la au le malu mo fa sa vili mata nei fa na la ta ele se tu lo fa fo mo ele tu ia le la se me la mo le mo sta mo titi pa me ia te wa ia ta mi te fo ile la vale lo tu aru sa o fo ile tinana va tu le o le tatafera ia no ia mata tu ane nei ma tu vai ngana pe fa pe ona yo ai ma fo ona male le mo to miti pe fa pe ona wa ile si matu la e utilo ai on mele ta ele mai me ala to pe ai ile si lo matu le la to lo to mai ia to va ai ile sa to va ile sa ile finga fo i auto le va ngana e pe o vaenga na le o vaenga na le tu poel fa le ton e nei te ua wa e si e fa pe te me ti foi lo se fulu lua te fu tolto sanga sufa ya la o ye fa tu tu nga luntina fa mai ai o la tama le la fu na fa yo mo fa awal matawai e na o am tamiti pe o se la di mas fulu mita mai sami mele no fo toi il paolo la fa mai ai ia vai falle tamaiti ma vai awale o tele tai ia la o tu el fatuto ai no te tonu ngai i lava le ma io le lava la tope il lo motu fa me na vai e fieta melo le vai tu vai nga foi a pena o tele me si dia lite tan ia le tope ala o tu le melo ala fa mai
Ia vai, na tau su ni se tu pel fai una vai so la wo au kilani. So vai la wo au kilani la fai mala to live la to ta au kilani. Tu sala to pe i le silo matua le la la. Ai ngalo ita meti la ta ele mai se tau vai. Mai le wo uma. Ana mai le fa me se tu pe o le mari la au kilani. Ia awata fa pena. Pa o le vai nga foi le. Ia le ala to se mafa mal o se mafa manatu. Ia matsunga ya tasi. Ia walta penanga o lau tafaunga sami awa nei ia whaina, ia whai u se tala wha noa noa. Ai e wha ai atu foi. Ia o le lawa iei mole ngoi ata o listangata. O le sau nei pepa taia. La le wingo le nai pisinisi laiti. O nai pisinisi laiti o le whatu atatala. Ia waila o le whale le ngoi nei sau ngoi le aso o le New Year's Eve. I tonu o tato shopping mall e porua. Mo fale foi e tu mo jewelry shop. Ia nei fale o nei business la iti fa pena. Ia lela lo tu tangata ngoi mamata ia le sole. Ia le mo mai na nafi. Ia le foi na ngoi le jewelry shop i Lower Hutt, the shopping center Lower Hutt. Ia lela e tau faisu su nga le pe matai e fiso ta ida wori ia to lu. Ia vai wo i ula mo meo wale o te tawa e tu lau fili auro le nae fili mai ia tarsia na fata ia no o langa lau fili auro ia wa atol lu tau sanga o soa alanga mele tupu ia le tupu i le news even nafi ia afa pefo ia ni fam talanga wilili ia long officer le pa fa na va ia le me fo te fai atu tanga o se tu lo fa fa mai tu e nga o so lo fa lo na initia o na isaina se tu lo ia o nisi tangata fo le fai pisinisi ma fai fa lo ma fai fa le ata te fa longa tu ha wanga o tangata se fa lo ma se fa inga sa mo na tatari fa lo tailo ia tu se tatari fa lo ngatua i Wellington ia wa pa pe wo so fa e le tangata ia se fale ainga sa mo po se fale lo sa mo ia i nei Wellington le lo pe fe tangata e vai tu lo me lo tu lo mo fale lo fale ainga fa pe o le fale lo sa mo awala nei ula se si tama e mauti noa ia o lisi vaenga le mauti noa le leia e tangata nei e le te ua ni tupe toni o tato whalenga sa moa wa tate lo wha mai e awari ngā oinga pankeke ngā oi whalenga e lua pe pankeke ngā e ling mea pena ia wa e tantonu ia na luatu al tamalo sa mola tu mai pe le pala e fe fu tu mai o tangata ia ana ia fo ia fa pe o fe so pis ia nga fo le tu se fa ilonga fo le se fa ilonga sa mo po se u sa mo i mo fo le ta lofa ia o tu tangata fa pe o nga o fa pe oi le la fo le ingol sa mo le au wa ne u se sta tu se fa le ia me ia tu na fa misi ta tu fa le inga ia mana tu fo ia lango i tatou pisinisi sa moa whaleinga sa moa alo matama whanau le tatou ati nu oe o lo whaia latou whale o loa ma pisinisi ia lango iai pe o le tatou whaleina le o i Avaloni nga piwa le ota ma le whaletua ia lango iai fia mo fo isi tau mawhatanga vevela ia fio iai na le pitonu na vevela fo i tau mawhatanga ma lava tāpena ma saunia le lei ia wale fonga tau mawha le tatou ati nu ia e mo o tau ia ngā oi ia awane i tau woi whale ainga ma whale roa sa moa wai e moa me matangata ao inga la vea le lei kama foi el pankeke foi ao so ai tongi il pankeke foi le fka mai con il falai e pe ia si paka foi le ilunga le ole wa ia almena fa itete alo foi le fa fonga mai tanto wotino le wa afreiva wa tu i Newcastle i Australia. I le version tene. Ia u fa te se tasi o tina se fa ngaluenga se tasi fo yo o ekalesia. O le ekalesia le ia fo ia lato vainga fo le fa ngaluenga i tangata. Le la sa fa ngaluenga se tasi o tina le. Ale u fa te en fa na tango mate mai para me u fa te ai le ekalesia le ma fa ia le il tina le. La sa utali. Tau le alu i mea lotu. Tau le whaia mea lotu. Ma, ne, foi lau tati.
Fa tu te sawa I tali fa pe na ele fa ia me lotu. Wala fa ia le lotu. O tina le stina Samoa. O stina Samoa. Stina Samoa ne tau fa me lau tala. O le mafu anga ua fa ate ai stina fa ate ai ko topal tau sangante ni stina le na ua sak ua tuli malanga. Ona le mafu anga ua faila na tui. Ua faila na tui pui. Puio. Ua faila na tui pui. Ua maua hane le pule e le fo eva ia le fale i le ngaluenga lea le karesia lea. Ua umana fai tui pui le tina lea. Ai fai mai o le ua mafu ona fatia. E le tusa ma ia inga ma tula fono le karesia ma la tau futa tonunga. Lona winga o tama fo ia le tonu tui. Lona winga la le karesia lea e le karesia o fai tui. Ia, fele le taria la tau le vaenga lea o le fai tui. Ai te ua ilo muli ane le faururunga o le fale lea whengalunga estina lea o le karesia lea. E le I fai o fele le ua umana fai tui estina lea. Lea la uma fai ona tuli estina lea malanga luenga. Ia lea la ua fai lo ia estina. Ia fina ufo ile mta up. Ia ese fo ia. Ia mantua ia o tele ngā luenga ini usila ia. Ia pe wale fai ngā luenga to tele ona o le fai o tui. Ia le tu atu o ini ukaso le karesia lea. Ia ua tuli tina fai ngā luenga lea. Ona ua mai ona fai ona tui. Ele tu sai ma tu la fono ma tonu o le fai karesia. Ia se foi fai ngā nai karesia. Ale no fai longo tu nei tala lau. Ano le sau nei talfo. Ele fai fai au le na o sao a leo siaki sao ale fale. Ia. Al fai fai au le nei. O le tele na te e me ia fai atol malo. E o la vai tui. Ia ale la ia. Le ma wai fana mau tu tau e lima se lau. Ia manisi vai nga mo meo la au malo si le fatu la fono. Ia se vai fai au. Vai na ese ale. Le la sa o la tala le me le pola tu spa ia le fai tau. Pa baru ruot fo ila fenga ruga. To fele tua. Ia ele o taia lava ia. Ia vai au ale mo wai mo meo la au malo si ma. Ale la te ele malo. Ia nga pola tu nga fenga le fai por mea o le fale tonu o tanta le o lot fa mai. Vai, oi, tasia fo. Ia, oi, olea, fale tonu va pe ai. O to vai me ai tu fa. O to vai, ia. E o po vai o tonu fa pena. Ia tatou ia tatou fai au sa mon pasifika ele se fai au fa pena. Ia. A fa pe fo e tasia fai au fai san la malos. Ia o fai au nei vai nga le papa e vai nei teu. Ia, ole na. Ai ma fo iona na e mau meo la uma se tulo ale au fenga luenga le tua. Ai ma fo iona e mau ia la au fa pe tonu o mauto o fa venga. Ia sa mo ia ma fo ona o e fa nga fo lele e fa ala loi se man palangi ma mo fo lele e wa ia se asa e mo tonu o ia le mo ile fo au palangi le vaenga. Ia ole mana fo ia ele ia si I lunga pe I lalo I fotu la fon. O le sela tala. Ele ia se si lunga atu tu la fon. O tangata uma I lalo tu la fon e tau nei mitai tai nai. Le la ele vi folo na fai fiau. Ma vaenga fo ia le afa ai te te leo leo. Ele ne fo ringa mai o le nai ele o ai o toa leo leo mo le search warrant. Ping el fale maua. Tex lo ye. Pe o fapo. Le langa tex e ma avel fiau tustusia. O lea ua mātou aveina lau la au malosi mau tau e lima se lau. Fa atasi e maisi vaenga e le te tau ana e umeina. Ia nana po feli mea le sentena me. Lona winga e fole le mai tau atu le teu fa asol tu la fono ia o penga ia fuale ave leo leo. Una le sia ki atu e le sene ina ma vaenga fa pena. Wana maua e leo ala ua mana laisene. E lea vese leo. Wana fa pea o lau fa atita inga po lau sunga fe o leo mato atu o tata leo. Maua uma ia mea I tonu ia vaenga fo le ia ona u Texas lo lea lau sunga le fe au sile rai. Ia o leo mato ave uma ia au penga malosi ma vaenga ia e meisi o isi mea ia le tau na I tono lo fale. Ia le fo ia mo ai ma le uro pa ua I lalo antasais ia pa ua. Tu sa le mo te atu ai mo I pa ua antasais.
Tele moriang. Io tele morianga. Tu sana mato hato mea o penga malos. Ale o mo e ulu pa wale anta saisi. Ya fa manato fo tata o tunu pe ao I ta fa ngore ya som ta lenga sami. Ya tata wa ya I por I Wellington. Ya ma nei fo ya tunu. Ya fa ta wa ya le fa ngota inga o fingota. Ya ma le o fa inga o fingota ave I pe alu I le ainga. Yo. Se fulu paua? Fulu a paua tutu a. Ya. Le la popoa. Ai wa pe paua ma le si le fa ni mena. Ya. Le la po le telefon. Ya va ai ai mole. Wa so tu la fono. Sila fia fo e fo le anta sai paua. A o tu no Facebook. Wa te ya o tu le leo ma le officio il fale a o tu lunga to e sami pe foi se tamo tanga I le mtafanga. Wa e va ai nei lunga I TikTok in temine. TikTok. Wana o tui ya tui me e fai mai TikTok. O ka se mongo tui temine. Kai so. Yo. Ya. E foi lele atala no atu mo tui e fai mai tala le seuri. E tala no mai o fai va fa fine. Ai te no. E pau na fi ngota no me la tasin temil nei tas. O tui. Le o matua I mo mia e tangata. O no matua mo monga tui. A wa le tau fa maori ai va ai no la o le potuka wa matua I mu se. Ya. E fa pe na la le matua I sama le ano tui temini. A tato I sa mo le la o le. Mos o ya. Mos o man langat. Langat. E o mo so oi la te vai tu sama mo so fa maro lo tu oi ga tai me sta tu atu tui ai saka ia na ia e o tui la ta to le ni ia te fai mo ia a fai atu fo o tala tama mo tu wa I ma ia e fai mai no tu oi e ni se te fa le awa atu o le va ta ia e ma tu ia fai na so ia e pe o tui nei so le ta si se tui so le fa pe ke le o ia na li o le ya sa o mo bonga foi le tui le taimi mana e foi e pe fa ye o ni se fa ngota ya wa foi al tau maftanga na matu pe ya o foi le o vaenga ye fi tau sami alto ina man lo matu mo fi ngota sami mi sa tui na tau mafana e foi le au ngana I lo matu mana to ina tau leo no fa le taimi nei le o malolosi pe fa fonga mai na nei tui ana na momori le ia la o ia alu ta foi le ma ave ia lo la tutu ele fa to ina tatu ya ta masali ai yo ai se ia stemi ele umale nei tau mafanfana wa tatu fa tui e moi tatu fa tui no la te lo to oe tu fue o au o mari o jerry o le a lo la o ila la I lo tanga tele lo ya na la tato wo o tanga tele lo mantua a le aso ala tato wo fa tui la longo la tanga Wellington be watu lai o le mela la tato fa tui po ta to e lava ma nava le la fa ai live mai no tato Facebook e tato fa nga tui lai mai no Facebook le male le mo alo va tai ya tato pese to luas fultas minute ya ona tale o le tu lai se fulu ma lo lava le mafuta mai le tunu ia fai mali le tai ao ma fai foi fai sina savali Ni mafa solo uma fauna ia te oe Samoa wa amea mafu ale tau alunga anganu fa alo lo fau fua ina I fafo le ula lea o titi wai tu e fa o le lalona te pai fo I le o se vainga e winga e se fo I lea
Tausi usi le vao matua ua ufitia le la ufanua E salangi le pae o matawhanga o loko si o ai Pangalu e pati sisina le tio e tako koe o le penina Samoa o le pele oe e le paanga loi loku lotoi O maungalanu moana e paapea ngai male sami tio ate Vaita fesu a marino e paamalu Ilo utino sa olotolona tanga e mai vaisi ona e mafana Malama mai le tai au tau sangi manu I bunga o le vau Bella sia ape o le la Tau sili tu langi e fa Fa api sanga o matangi Ao le leua pe lanu lanu ai O le sau wangi mali E le api api o tamali Malama ua tau la Le masina ua fa'alau pito tasi Ata ua la foia O logo emo mai ai o le samu Na ua la nusilima Ma lea fo ua mana vaina O fa'alinga e tele Le mataisa o poto sili sili esi Samoa o le pele oe, e le paanga loi lo ulo toi. O maungalanu moana e paapena e male sami tio ate. Vaita fesu a manino e paamalu ina I lo utino. Sa oloto luna taanga e mai vaisi ona e amafana. Si ufong mali o le kode na li ia ma pesenga nei foi tai o tato programa le ato tai o to fa malo se pa o mai ata matuai o le kode na li ia o le penino tia fau ia ma foi pese tuai tia ma puni ala va pa o mai ata mai e pe ia le o man fai falif Tamale nai o tani o pese na e to o ma fau Yo te vai atu ana te mo ini te vai atu ana te mo ini ta tu pese ala te mo ini fa pe ia le tanga tale ma fau ia silila e fu il pese le kone na li to ma fau le taimina le mo ulu malmiti ia ia wa le tatal no tu ia e fa pena na o mai tato tu langa tu e fa malu lo foi o no tu na le mo we tone fa ya sila po ateli ia le pena no fa tu sai na tau le tu ai ala vea tanga te la vea le mataponi le ia tala fa tsunga ya suli a tulu va be fo ia au fai tu o fipe fa le va ai ma masi fa le va ai la au fai tu ia le matonu io va be fo le sunga ya seu a pepe a fualo e malo lava le mafta mai le tunu e fatalo fat fo il talenga ya mata fa o matangi sau leone le mafuta mai tanire e mal faltua oi sto ino ta fa alo ta fa pe foi fatalo fatu le sunga ya tu i vaione la lo a fuiono fa pe foi ia le faltua po tosi a piu ia ma fa nau ia le mafuta mai lo hat ia ma le malo tatu no ta mamtina matua le fa fonga mai ia ma natu no mo sau tau maftanga le fol mai sau o le tau maftanga mo meo fingoto sami e le ngata le o tutui o le maso o le paua i nei ai e tatou Wellington e tau tala no ai nei vaenga na ia e fai sole teilo o le ase fai vai masani ona e alo e fai sa mo e vai taimi fa pene le ase fai va voi le masani ona e alo e fai wa le utatala no nei tui ma ta faunga le o le aso malolo le aso fai vai masani na e fia i sa mo o le ualu foi le alo le va e fai le mo le tata lupo
Ia foi lo lupo le illa. Tamala. Vai lá ia wa te tele no ano lima tasi va pelva. Ale ano no lima foi se ingole. Se ingol lupo. Se I foi le vai no fasila au mole foi le ngole si pusi male mata. Ia na tongi no le lalo ai. Si wa. Mo si pusi se lo roi. Ya wa tau mai tatu sa moji. Si. A telo. O mole si foi le. Ia. Si le tolo. O matau na. Ia ia tamana ke masa po e ka mane ka fa ngefu mai pe ngai kon si te masa ni ai le tal tonu la ia le sunga va fenga ia se tu ia tu mo me vona fa ima to mata ia so la me o sisi vo ia le al to nga sisi po sisi na na wai e te le ai ta la fa mai lona tu I lona ia le avele ia sisi na tu tonu ia fa I lona tongi la lo e se I la fenga me la te fa no pi ai na se I mai fa ko ia tu le vai sa tu ina lava fo sui ato ina malo matu termina la te fai vo tau tua ta te ita avo I per mele na I to vai tai mi ta fa solo ato ia fa pere ta ita ia sa fai al fai va nauri ole foi le ta ia o a fai la ta fia lu ki tipo voli le fai mai ta ia po foi me mala monga ita yuta sa lo fa rifu na fai le umu o tamina tamina tatou so vai pa le mutele le umana ai to ta wala fia o vai no ta longa me la vai sa ai me se la vai so ne tal sanga ia vai so la ne tal sanga wa to fai o fia o mo lotu ia ta se tanga tai fai ia li a te lo la o le fai vai masani o ele te le leisa o me velo le fangota vo le fanga o le leisa o mo fai tau ia o paua le fai vai masani no o le fai asola o le fai mata le lei o le mata le lei vo le wa ai le mata le lei o ai o to te on tinato komiti ia wa mo ia fai voti na pe yo la to fa na we amo mai ia mata le lei vo le ato vo le mai le sam amo mele so le au te fai atu na talu atu pe vo le pe ni vai pa rangi o ta vai se tu lo fa fonga mai le tinu te mi o ai tai e o ai tai fai mata le lei ata te sau uta vo le lo la amo mai wo mai lunga le ono se ta tu ma o si vo le amo yo ta vai se tu lo fa fonga pe le fai vana vo le ma sania on talu tai ta ele ma o mana I lo matua fu le e fai la tau ia amo mai e fa na uta le I pa matu le io pe la o mata le ia so le se fu le finga tau le finga le o tele I va aila I le finga le fai vale tas no lo atu le fai vana e alo no lo atu ai lo o tilo mai pe fa numi fu o mata e fa pe le mala silila e le finga mata e paule vai nga foi le sa o fai te le fai vanai ia so ia wana fai foi matonu ai na fa sala fa sa no matu to ino matonu o fa la po fai te sia ta mai to inei fongata I teisa na fa sala nu no tu la fole wa afia amu foi le matu le amu e fa ngai e fa nau o le amu la ni me no foi a to nu di tio ali a tele le ro to nu le ni o to mai ama yuta mo lo si le fisi la o le mata le pe le amu e tau lana to o molu ale ma wa ia tai tu ai pele amu a wa me na mata le o foi me ai nai e le ma fai ona wa le mata le ia wa mata ia e a mai uta na tu le tono le ulo na sakala ia foi le fai no fie ona pa u esel mata le le me la ton fai o le to e va tu afa mata le tu fai o itato e to fai o itato ko si le mele o le fai ngol mata le ali e maloa a tonu e o ne fa fonga mai la to wai so e se fo monong le tau ma fo fingo tana li pa tamala na ai usi le niu ia ai usi le niu ia ta tele fi ai le mata le ta fi ai le niu ile fai ai pepe ia sa pena ta te tau ai la le ma fa la to o mo fa vela mai ka vi online
Ia. Au tamala na vole le ai a ona nai fo ila ia pusi ia mamate ina na ona pe fa pe mata. Ia. Ia na tatou ia mai ia tatou nau e pe tau mafana awali mfai tatou ia I liva tau ia o nei ia le no tala no atu nei tasi porua. Ia pe ia fi ngota tatou nei porua o le paua. Ia. Wellington ato o le paua tui. Maso. Ia maso. Male lili. Ia male lili. Tele le lili le. Tele lili. Ia nei tau mafana. Ia kuka fa leo na momori le o to ina malom tua. Ia awasta maftanga le huli se sui e fo la tau maf. Ia fa tasi male. Pe paesi na pai po festival o loi nei Wellington ia longo mai po feo mau ai tatou pe paesi. Tu so lo tala no tu matalelei. Al to tele vaenga le ma malamba po lan meta o matalelei. Ia. Yo. Na pawa tanga te lo le ma futa mal te mine e lo me ta o matalelei. O fipe fa le vai wa tasi le fai matalelei o mato. Tasi le fai matalelei o matonu ia so la o fipe fa le vai o masi fa le vai o tamai wa tu la tu fa le lungo le sam. Awa le la wai nei, fe la wai nei. La wai Australia. La wai Australia. Ia. O le toi ma o sia la lo fi vai le. Yo e. Lo vai parangi vai ngala Australia. Ia. O tasi le tanga te ma malama le matalelei o manu le ko. Vai. O susi ta. Mana to tele, le to tele usi vai ngai le mata mai. Matua le lo a meta o matale fa pe la to o matale o ni fanga fa o voi le. O manu le o ko ngai o tai ai ile foi le ta fanga vai yala na masanina. No fai matale ai. O to tele la ufai la ufai tila pia ye mata mai. Malo to e vale minuto na tale o se folo. Yo e. Ai to e fa malom to e fa tala fa fo ile to meta ia por faltua ia sia nai. Laifoni tasila le fai matalele ia so la o laifoni. Laifoni matau va te le tau va le fa metau va ai ma amun me matalele. Yo se vai. Fa mem ta fai le ni matalele la tonu i vai lo. Vai lo. I nei palau ele ni me. Ma lumangi. Na lumangi e mai la fa le se matalele mantua ne tele le pala. E por tila pia. Mantua le nu na le u fole o na mati vai lo awale. Malo lava. Ya fa malo tato tunu. Ya manato le takto fulava tangata malana yanga ye ne ori. Ya le ngata ila to le o fa malo no singa ruenga ya malo le foi le fa malo losi. Ai mo la to lava le na fa matiute ma fai vai fale. Ya wa foi vai ngol fa na ya manui o to waso. Fai le mu le aso ma ia fua le leife au mga luenga le tau. Ia monturanga iai ma va ai le leipo ai ave ta vale. Ina ia fai titia fa la lungo a wala te vavel nei taimi. Ma lo foi, ia, na e tau tisira fiel tato ofisa. E lima sultasi man Kevin e mi polua. Ia, pasi ane i le fa pia na te alu fai tuitui. Ia fa e mai le pura u ta vale mato ilo le na te alu fai tuitui. Te rongo fia le tu ta vale lan moana. Ma lo va tai te ora minuto na tale ora se fulu le si fonga la mua ma le proclame le ata le tau ma lo lava le fata si mai le tinu mantua te ora se fulu tali u lo le tatu fa sa launga il tatu ofisa i fea la lovaya tu mai le sunga ta se salam sam le te ora tu la sun malua ya auto ese tatu mafuta tu pele le taimi ya awale te la foi ma lo proclame si fonga la mua le taimi lo pe to ya mai le va so fo ya fa fianga musika su filoi tal no te foi au fai nga luenga oi la foi se mai le foi nei taimi ya ona fa wina le tatu tua ya e ma lo lava le fai mata le nei vai me fa alo le tulu ya na fa alo atu ya tangata le lo po fe mata le nga sila ai na ola isa vai ya le lo meta on mata le ya manuel fa zonga Shiva Mai,
tinga o nei mauma I uma o lo tau ave ina pe alama aulava ni langona ua tula I mai o te tatalo tau ana uila umatai Fiava ai tino umata ua mata piese nei mai ta fia maua ina seva ai maale tangata o alava mai ole tino na o Yesu na te sila fia Asto po ole pipili le pela tu mawile ali Tatalo ile fa amaoni ole ale male soltawi Salamo ia toe fana po ina loma Isana tira O seva ainga whaano ano Ilo uolanga ato Anei a whaina pei o le mauoa Tutu whaatasi mai hei o whainga tai Solo fai ai mo sola me ai O alava mai ole tino na o Yesu na te sila fia Tau asto po ole pipili le pela tu mawile ali Talo ile fa amaoni ole ale male soltawi Salamo ia toe fana poruina lo malosi Whaafifianga matango fiele na ia maile au whai pese a le papa soifua ia manan whaafifianga foi. Ia ile ne foi vahenga o tae ao tau tual si fonga lau moa whai pia yaso tai tasi o le vai yaso ia ilona ofisa whasala lau po Renee ia mai Wellingtone ia e te whatalo whatua le pa ia ma le mamalo le tato au whafonga ia le ngata leo le tato au mai moa fo iro mai moa mai nungo le tato ala ata o le YouTube ia ma le Facebook ia ai le whangaloina i lava nei tatou tamama tina matutua ia leo lo mafuta mai tutono maota malawa wha malo le soifua malo le lange ma ia wha malo foi on sai i tiutim whaiva o le nei aso talton foi leo ua matalia ia ngaluenga nisi foi o wharwhai ngaluenga ia manuia te le lava tō ngaluenga ia matalia i foi ia le tatou savalinga i le nei tausanga ia ila tolo fa peona fai malolonga pea ia te tono lo maua se
malolonga saunga limu, ia vai aso fofo ia toi amatalia fo ile o ngaluenga nisi. Ia ai tatou, ia leo tatou aso lona 5 o Januari, ia ele lava le tulinga fo ile nei tausanga. Nei tala fo ina umai atu le pokalamel atau tai au pe on fatau tai atu, ia ele sunga ia tasi tutolvaa ma le fitalenga ia sidi la ia malo fo ia fatalo fatu nei tatu woia lo fatalo fa mai so fo manuela sunga tapsoa mafuta mai akilani lo fatu potoa Joseph Fualau lo fatu fo ia li fuanga le lo o fafonga mai I Palmerston North po mai le tau ia auto ma to I nei porua lo sulu mana ia la lo fatu Perry Mulipola Sua Marie Alosio Phoebe Faleva ai taftai mafuta mai manena I tala fo ia fia longlong pia li fo tata tunu ia wa fo ile no fo silafia ina tailia ia na tala fo a tonu e fa fo I tato ile faita milion no tu pelo vai ngai tala no mai America ile tama pese fo ile ai ngoia David Bowie le sama liu se vane fa fo angala tunu sama liu le lua festival ono ia ono fa mai fo ile kanisa le o mawhai ona whata wina atuana le ia ana kopio pese ia pia watu ile ia tatau e whasauloto ai ia le le whalapotonga I tutono Amerika e mawhai ona la tau whata wina ana pese ia ile tino I tupe lua se lau 5 miliona ta la Amerika ia pe tu sale ma le tolu se lau 1.8 miliona tupe New Zealand ni te le tupe ia tala no mai lau vaenga ia faftai seu pepe afualo ia o whapea mai lai fatoa la wase fulu e te aile tu la lua ia I la tau I Amerika Utah ia a maato le was fulu e te aile se fulu tai au ia le mai tau atu le wawa uli o tau ina fo ia tunu manuia tau ngaduenga fo I whianga I fo ia mana tunu ia o te lopo o tau e ana wa winter no wa tele tau snow o tau a mato ia o matua a vevela lava le la ia mato I New Zealand nei alfatu ia mana ia fo ile tala le I si ile masanga ia mantua ia tauloa ia le whanau ia po masanga ia whananau uma pe soifua uma mai I le aso e tasi ia a whapea fo I se ia pe a whanau se tulau le pō pe lata I le sfurulua o le siaso ia pe ese te isi lava aso ia al tau sanga lava e tas e mana ia vava ai atu foi mai mataina foi ia le masanga lia sa whanau I totono California le sa whanau le isi I le toe se 5 minute I le se 2 I le pōle aso tolu sful tasi o te sema o le aso muli fo I leo le luafe lua tasi men whanau ai le isi o le masanga I le toi kuata sfulu lua ia ai whanau I fo le isi wa te ala I titi lava le sfulu lua I le vai luanga o le pō tu sala o le wa o lea wa ese I aso a wa whanau le isi ese aso ese matau sanga a whamana tuina la no ia whamana tuina le isi I le luafe lua tasi awa le isi le whanau le amatanga o luafe lua mata ina fo se a 1 in a million ia pe o tala lea se a tupule tulanga ia ia foi la ua le a wa maua le la ua tala fasolpito foi alo fatu wila ia lo fatu pokalame mo o tou tala vopes 40 ia o sa au le mai ia seu pepe o vale malu lu la to Utah Marie Alosio fena te mafuta mai ai o le wo fai mai la bo se fulu e te ele fitu ile tai au ia ila to ia te lo fa fifianga sui fifiloi lava le fia fonga mai le malo la tunu ai me se la to le mafuta mai I tutono maota malawa mana ia o lo so tai mai seu pepe ile tala le na vatu nei wingan masanga ia ono ia fai mai o ia foi ia eilo na tuangane masana ai tolu itu lai vai ila ua mana ia alo fatu latino
malo fou. Alo fata Maria lo sio o ia o si tatou paanga le mafuta mai Brisbane, Australia. E sao e tolu i tu la ia ale masanga le e se 5 minute vai ai whanau le silua whelua tasi, whanau le silua whelua lua. Ia pi ta ina fo i le vaenga. Alo whaatu tatou wole mafuta mai i Washington i Amerika. O suli a tulu. Alo whaatu pokalami. Vivi inga o safo tu la whai ia fungaina e le band, tau le ale a band. Lo whaatu ait pokalami si funga lau mua i le ni vaenga o le tae au. Sa fotu la fai
mai ai a o sa puna o na whale ingoa ua o tiuai wala uiloa umai Samoa lo uingoa le o manu Samoa o lo uinga ngā tona maua mai a mani e toa wai ura wala o tau tua I tupu o le atunu mua na mua mea wai noa ai wata fia ale a nilifua o sauma e a whenai le ingo e au no whaapae le amanu Samoa a o ulanwa mai ana mua o le tamahi tai e tulua ia e sauvalifa a e te pea e unia tu ia u ele awa e te le o ma na malama I umba o le teile mai lau susunga patea o tuilo mama tai tuunga e whangongo tai tai e lua a te fia o sua whamane whananganu Samoa Mani toa masa tupua o feso ta ina lava I tala tuparu sumafa o au na mua mua I le tupua ma vai mua anu tutia tu mua lo watali I aso so oile no voa si mai ua tutu sa umate nei le vai ua solo atoa I tau tali ngaua I ila mai o sa uma e a whenai le ingoa e au ngau whaapae me amanu Samoa a o ulawa mai ana mua o le tamahi tai e tulua ia e sauvalifa a e te pea e unia tu ia u ene awa e te le o ma lama I umba o le teine o saruma e a whenai le ingoa e au ngau whaapae me amanu Samoa a o ulawa mai ana mua o le tamahi tai e tulua ia e sauvalifa a e te pea e unia tu ia u ene awa e te le o ma lama I umba o le teine Vivi inga ia o le afioanga o Sapunawa. Fongaina lea ia pingalangina fo I tui loma saua mua vaa a via faatili. Ia e te saa mai fo I le nei fo I vaenga o le tae au. I le tautua masani a le sifonga lau mua. Ua luas fulu wha minute te eile tulai se fulu. I di tutono New Zealand nei. Ai o le foina awina atu I le
Au nā tue le sunga ia lauano ia na talafou le tai au nei. Ia al mantua le ua whama a mai alo le whama a sina talua na umona whailo tuilo na lua ia wa anga waa loa ia e te ale whailau booster shot ia po lau tuilo na tolu. Hai le wawai atu nei le tai au le na sawa ia nisi fo i o tala. E ai le tangata whaingaluenga o tangata whaingaluenga i se tasi o whale fo i e le whanofo le tausia i nei tatu ta mama tina matutua i tutono le ai o tauranga. Ia le e mau atu e to atasi le tangata whaingaluenga le ua whaamaonia mai i le virusi i tutono fo i o le anofoanga. E wha mai o le aso muli sa whaingaluenga i le tangata lea o le niwia ia po le aso mua fo i o le nei tausanga o tatu savalia. Awane ngalo o le mai ai fo i o talafou i le aso ia le kuata i te ex-furulua ia le mwhai fo i on toi maua lewa noa ia e whaasala lautu sao mai ai fo i ia po le taimi fo i le tautua mai ai ia le sui fo i o le tatu ofisa whaasala lau le sunga ia ta sisa lem Sam ia leo lo o tautua mai Samoa awane e misia le mana na ia po fia fo i se vaenga o Samoa le la ave tatu e ta sisa le aso ia te lofo i le na tatu o isa vai a wapea le tau te o whaatasi wa ai atu whaasolo ino me po e ata tasisa awane e misia i lunga tatu ala ata li YouTube ma le Facebook. Ma le fo i wawai atu fo i e ai le company fo i le te le tutono lalangi ia le Amerika o le Apple ia po vainga fo i le te le lavaona o le brand vainga le iPhone, le whaia iPhones, ia o MacBooks, le foi Apple TV. Whai mai o le company mua lea i tutonu i le lalolangi ua ausia ua atu i le tolu triliona, 3 trillion, i le lato market value. Ia po le tau leo lato o loa i e tutonu tau au whai o le value le tutonu o le lato marketi. Tolu triliona tala oko. Ai le tātou te tala noa i tai se lau tala i New Zealand le tala noa mai Amerika. Ia au tupe Amerika. Tolu triliona Amerika. Ia leo au si o le company mua leo le Apple. Tala tonu fo i to a tele fo i le malo tātou atunu. Ia e fia whaatau ia o loa fo i pe o loa le Apple ia pe tele tupulanga talwa o le fia le iPhone ia MacBooks foi le tama i laptop foi ia o ka se flash ia ia mana tua fa pele to te anga ia tu i le mata fanga le nei aso awane ingalo saunga le mu a foi nei a faina foi sfina ngalo pe fa pele foi na pepese atoi foi sile la e mata sil taiao ia ailena fa manato atulava na itata walom fa na la iti ia tautua na saunga le mu le ata foi le itata driveways ia po ai wala foi le lumo tatu fale le paka itata ta vale ia si vaenga na o te lo wale la fe asiai o vai taimi nei o le vai taimi o fe asiai a inga ia te tun foi le la tumu foi ta vale lumo le faleo por falo lo matua mato ina nei aso ia ai tatu na lava nei tatu walom fa nau onor fa lave ia or fa lave o le me va ve e tatu te le loa lava ia fa mai se foi le nganga le tua ia nei ainga foi fa pe no ofisiela pungsa ile nei foi vai taimi ia onor vala au ia le tua ia ai vatu vai foi nei tatu fa fianga vi inga ia o le afiu anga mang yangi ia mai mua au tau Joseph Taioalo lo fatuai por kalame alo fatu no tuli alo fatu foi ia isto ainga ato e okilani Nofo i te ile male lele Mami ami lonu pele Pa aile mafola o le taulanga tele O vai maunga lonu ele Le luke
fulu malu o le tau sanga, tangata lua fulu male wha. Amata loa na uta amila sanga, se sa ili so utulanga. Le lupe sa tausia ile soanga, ile maota o feeta ngata. Le toa manu manu o le tua masanga sa paulo na fale i maa. Le nei ua lele ile tua masanga e whai ma whamata u ile taulanga. O le kalapulea sa o whawaina, ia aperila ile asolima. Vase fulu balu o le tau sanga, tangata lua fulu male wha. Amata loa na uta amila sanga, se sa ili so utulanga.
wanga le nei mo o la sa mo nei fa vai pe o ile tua mo o ya na mua lau fa alo alo umau malau wana no pu i tu mau alo fa so se tasi lau fu ana ia umau matango pi mai lula lele susulu mai ia i tane wa ave o e fai ma o se na matango pi mai lula lele susulu mai ia i tane wa ave o e fai ma o se na matango pi mai lula lele susulu mai ia i tane wa ave o e fai ma o se na Whawhiwhianga ia mai a Mr. T, ia ma vivi inga fo yosi tata atunu ia i Samoa i le mana na ia ma le matango fie ia o na lau whanua lanu lau awa le beautiful Samoa ia o te iloa i le haima sisi o tatou o le tatou au whaafunga e le o fia o i Samoa taimi nei o as fia ia pio taimi lava nei te vaai ia tangata mai fafo te iloa taimi o tala i titi sa pe atawa ai se a inga foi leo atua ia tama foi vai mu se vai anil fafonga anga ia po tangata mai fafo tate mafau a foi lea ai se tele o lato tupe ia ilo tama fau tama titi ia pe atawa ai ni tangata atu New Zealand ma Australia tangata Amerika ia tai leo tangata atu tutuila tate foi lea tate vai mawalunga i lava i tangata na Whapea lo tama wau ta fia halo ai New Zealand e le tele tupea ta fele susu male meli peo ai leo mai nei ui e ta fele isua ni sao le tala listoina ta fele isu se tulo ia te lo tato nei ia ngal mo lava mana na o Samoa ia ai wa fainga ta fo ia nei atunu ia on fa mai tatu tala noa fo i le wha mai. Vai atu tono o Amerika, peo le na awatu ni tala i tono Amerika i lato whaitau miliona, ma lato whaitau triliona ia a lewa vai atu. Silia male miliona ia lato tata fo i le wha maonia i le vai rusi. I le aso e tasi, i le aso ngafua lea vai aso nei. Tasi, silia male tasi ni miliona tata wha maonia i to tono le aso e tasi. Tato mawhawhawhau i la ia e mo i la vai tato le iai le virusi e le COVID ia ma le siforinga wa aia o le virusi o le Omicron ia ai mo i lava e le o tato i le numera te lo fo ia a matalia fo nei tau sanga i whai ngā tui ia e te iloa e long pui li ia toi fo i tato atunu ia ini aso fo i luma po la fo i se aso e mwhai fo i ona awalela anga waa ia whanau lalo le sfulu lua tausanga lima tausanga anga ili sfulu tasi tausanga ia ile matanga o nei tausanga o tatu savalia awan ingalo ia oil tautua le sunga ia ta Sisalem Sam mai Samoa ia ile kuata i te aile sfulu ma le lua ile nei aso ia taltono foi le foi wa whamaloa tu foi i la tau ia whiangai Marangasi se ina o mea tau mawha wa ia nei tatou tamama tina matutua. Se tofo ile tamaisi pune au te tofo ile apasa e to tfapena. Ai mai tawatu i alu leanga ilunga atu o Kilani i Northland ile ta o kai mau. Le sa tu po ile afi fo ile pe se bushfire. Ia le vai atu fo i o fautua ina fo ia tata fo ile no fo ile pito no e sauni uni taimi uma ia ola sfulvalo te se malia sa fa pena na o ese mai tangata ona ole mu por malaya ale baba ya tolo sauni uni pe ia
la patainga na lai ave ai Sound Union wale foi sa evacuate ia pena o ese mai foi mai le no fuanga tolu aso ai le fail Christmasi le foi sa o ese mai foi i le aso tonu la volta sa fo ia po o January la so mua ia ai foi mai o fa peona fa alongoina la vale manongi foi le mea mu ia po le smoke ia le o long puele foi le vainga ia talsia ai le mama wai se soifo se sifo ile foi vainga o se nea tunu o tato tau mawai ile foi mafuta mai ia faamelea anisi tau maoi le mafuta mai papakura i au kilani taimi nei o loo faapeona vevela le pani popoma le pai masina foi lea i tato whaleoloa le i Otara tamana vale fia o ai matou i au kilani ia fa malo at foi ela to ia Wellington le o ia kilani le o ta fa le mafuta mai ai tatu anasa ngale mu tatu ngale fa mai ia sa hauniuni la vaccine pass pe to itali mai ia ta foi le vai tatu awala vani fa ngaloina tatu vaccine pass ia po tatu pasia pe mai ona failo tui ia fa vifianga le mai a Adele fa o Sofia ia mapira Lawson ia malpese siva mai atu lai mai fai mai sa ale nei tai au. Siva la ia masisio ni ma pese fia ia na vinga le fa ola tanga ia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele Poto mai tato si ilefa afetai mua mule vinga ia Yesu lo tato metai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia ia Yesu ua faatasi mai ia patili mama ese mai lau siva e matungo fiela to faalaina ua suia nei ole olanga ua siva nei faale manga ua fia Yesu ilau faalatanga masisio ma pese fia ia na vinga le fa ola tanga ia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele Sivala ia masisio lima pese fia ia na vinga le fa tanga ia amai fa afeta Yesu ila ualofa o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele o te pese mafa ane tau pelo sili ese le mana mea oi tu mau pe oi lau pele yes
taulu tonga o kumakakalo le kua ye fa mangalo mai ye fa nga oi na ngaluenga ye mofoka penga penga pera se Ia pese na awina atu nei ia ole pese mai a Peter S.J. DeMarco ia male pese o au le nei ia whamaloa tuaila o whafonga sa moa i le nei fo i wahenga o tato purkalame ia i le tautua le siufonga lau mua. Pele sa o ta ua is taimi o sola ia tato nei whanawi o le anga waa i le tui ia pole nei whanawi le lima le sultas tausanga ia lea wa le na whailo mai o mantua la sos furfito Januari ia pola sulfito masina nei ia lea le a matayona anga waa ia nei tato whanau lima tausanga i le sultasi tausanga ia o te ilo foi ia wa mata foi on tala noa ta ua foi tala noa i nei whanau iti lima tausanga sultasi whaamalama iai ia leina le tua lalo lava ia ai pule lava ia le tamalo matua ia peo le foi upu a ia fatalo fatu Luka Paulo
lo fatu fo ia sueina matautia, lo fatu pokalame ia te outou, lo fatu tailo au, Malen le mafuta mai Palmerston North, whamanui atu fo ilo aso soifua, atuanga lo wono sulfitu tausanga, tai le nei aso, ia, nga tailea ilato umalawa lo whamanuina lato aswhanau le nei aso, ia, lo fatu pokalame le siufonga lau mua, tautua nafo ile la, ia lo fautua ina lava le, ia le sisi mo lungai fo i ole vevela, ole la ia tatou, ia i Wellingtone, ia, ono fautua ina fo ia tau angai tau mafa le vai, tau mafa le vai le ngatai lea ia, fai ia ofu fo i lea le lima umi malu, ia wana i whanau puipuia mai fo i le la, ia mawhao ngā ia kulimi fo i pe o le sunscreen, ia puipuia nei tatou whanau mai le vevela o lalo whatu, i le sunga ia cap nono malo le mafuta mai peia Australia le mafuta mai ai. Ia au natu pia tatou whaafifianga sui fifiloi. Ia tali tu las fululua o tatou talafou mai Samoa, ia ma tatou talafou i New Zealand nei. Ia ona au natu nola ia pe tautua mai lola ia o le sunga ia tasi Salem Sam. Ia mai Samoa, ia fea foi se pitonu o Samoa. Leo le ave tato e tasi sa nei aso awane emisia. Afa pe lava laite o ilo nuu. Lelo pe te iwa o lo nuu lela. Lelo po sali mua lela ala tu le camera. Awane emisia cap nono malo lelo po sali mua lela ave tato e tasi sa nei. Ia leo lo fa solo lava le fata faonga tato e tasi sa ia ilan tautua mai Samoa. Ai alo fatu pokalame fafifianga me ia asuao Felice Mikaele ma le pese ia viviinga fo e lauvaa ia pole a inga sa tuala. Sofia
ia e whātutu atu to o manatu. Nei whawhiwhianga sui whiwhiloi nā ia sosoani foi pe whapeo lea e whaini aunga ruenga I whafo ia ro leo tele lau li tio tono lo fale ia po whafo foi ia te sa alava mwhawhaingo fie le whainga o tiute mau fi aule nei aso ai il tato wole mafuta mai I tono o lona sa ia po van foi e le Korea vainga leo e kiliva ia pe avi foi ia whamolia tangata I lato ainga lo fatele atu po kalame ia kuresa sa whai ia le mai tau atu le mafuta mai lungo la wala ia tatua nal saunga le mu mana e foi whamanatu atu foi ia whapea foi o le olo e tangofia le ava maalosi ia alo e fofua e te ari lau taavale ia le hai mana ia le ave o le ki o taavale ia il tina ia po tamale a inga foi ia e leo alinga tailea ia po se tasi for whanau ia le wai aile lai sene ia e whafoina lo sa ia e tautua nā le saunga le mu na amata mai lava vai taimi o le kirisimasi no o ripotia mai lava ia tangata fo i
mali liu vai anele e whafonga la tunu ia ono whaalawalawe whafose nungo ala tele vavave ia malesami. Ia moni lei wale mwhaiona o mai ia nai tatou a inga ia i Australia ia ono wha mai. Nisi o la tau ia sa wha moe fo ia o mai le nei aso ia lenga te lea nisi wha moe whai kiwisi masi mai ia ai poroka o mai ia fufuanga ia pe wale wha atau ina o ma fufuanga ia ono wha mai. Ia ese whaingta ia ai malo lava ono sai. Malo foi lava pale malo foi le ustai tuunga malo le ngata ia o tau i Australia ia a mātou foi nei New Zealand ia o lo wha malo sia ai lava le whai o tui pui. Lena o tala noa nei i tangata ia po whanau, alum whanau ia na le whai matangata i le whapena tamaiti foi. Ia tata matu foi le e malelemo se tulo i sami tutono New Zealand ai le whai wawa ai atu i tutono o le atu Solomona. I le atu Solomona le foi e tausa ilia foi ia tangata pese au waa pen tangata nao i se waa to osfunu ma le whaa. Le olo tau sa ilia, ona sa o le sawa pe wha moe o lana o le waa. Ai wha mai ele i wha taunu ina ili no fuanga le sa wha moe e taunu ia i whainga malanga. Ia le la olo tau sa ilia lawa na ia tangata. I le taimi nei. Ia o te ilo taimi nei na o musika sui whiwhilo i lawa lo fia whafonga mai fo ila tunu. Ia le whai mai ia cap nono malo ia tātuni musika wha ona ili tapena ina o lana whale. E selo luva mai ia. O lai no fono mal TV ia whai mai lai tapena lana whale. Ia siwa Samoa la le sa mai lau Australia le mafuta mai lungo le tato YouTube mal Facebook. Tu lai mai lai whai lau siwa Samoa i le pese lea whaatatau i le whee. Whai ai whee a male umutalo le aso wape nei uma upu. Serei i le fe I la nami o mana I o na ave e tele O na ia na mea tauma Wha uana o I ala la mawha Ta whai mama I tusi a tangata I rona tae rama Le mea o la au le anga wata ta ua O rona uni ua tusa male fitu na wha Tu uranga se tae au mau Samoa Ia malama matango Ia talisa whai le manu Ia lena Ia whai ia mawhai Te alo whanilanga toe upuna whai mai E lua ona ni fo malu ona a Whaata tau mau whaala velave A puke sona kilina ona ta ai whaarave Olo na uru ua whaapi O ave wata ai I le tino E ahiro na te masola I le pepe le sunale E mea ola au leanga wata uta ua Ona uni ua tusa male fitu na wha Langa se tae au mau Samoa Ia malama matango Ia talisa whai le manu Ia lena Ia whai ia mawhai Te ano whanila na toe upuna whai mai Tanga ila ia na mio Mana ia na whainga ua oba E mata ata ae whaane ai se alofa E lelei I le tauma Pape a whalo na tae lama I le whaawhai ai pei Wapopo e noloi ai Le mea ola au leanga wata uta ua Olona uni ua tusa male fitu ngā wha Tupulanga
si tae au mau Samoa. Ia malama matango ina tali sa faile manu ia lena. Ia fai ia mafa e alo fanila na toe upu na fai mai. E mea ona au leanga wata uta ua olona uni ua tu samale fitu ngapa tu puranga si tae au mau Samoa. Ia malama matango ina tali sa faile manu ia lena. Ia fai ia mawhai pe alo fanila na toe upu na fai mai.
Fianga matango file na ia mai anisito fale moe ia malpese nati ia ina le alofa ia auto te pole pe fa pe poi se si wana tia no na alofa ile neiva engo le tae au fatu sala sui vai ia mamele le mafuta mai Australia to atele na tato wompa anga ia mafuta mai Australia Thomas Kennick ia le mafuta mai Melbourne alofa tele atu por kalame si fonga lau mua I Wellington New Zealand nei mo auto ia mana ia lena fa manatu atu ia le tautuata sesa le msem mai Samoa mana ia le ufa ilo mai le no fuanga le la aveta tu le nei aso ia o I malifa anga ia tu lunga I malolo le lei ia fa solo mai ai I le ufisa ia mama tu otua le mele ia le tatu fa le mai fo ile fa mai tele pia I moto otua tupua tamsese mea. Ole, mana ia a, wai ese la valfale mai no tava aia ia soia. Ese foi la tulanga le la aia tuai, ia le la a veita to e le sunga ia ta sesa ne aso, awane emisie nungol tato ala ata, Facebook mali YouTube, a fa pe foi le foto ai mafuta mai, mana ia foi. Fa soa tu tato Facebook page, ia pe fa soa tu tato YouTube, I nia wo manio, tau ainga foi ia maawana inga lona o omi le whaamau mumule na ia pe subscribe ia pau lava na o lau lango mai I le tato tau tuar si fonga lau mua ia o lau subscribe mai le tato YouTube page ia po le tato ala ata le YouTube Samoa Capital Radio ia ona e avea lola ia oe matato pa anga maasani e te maua mai lava por kalame o aso taitasi ia leo lo tu ina atu lungo tato YouTube ia fa mai tapsoa musika ia fa mafana ia te lo tapsoa aiwo bona tia ina foi lona lo fai le nei foi vai taimi ia leo lo mafatia la vai pese ia tato ai vatu pe fa fianga sui filoi ia e fa no file mu ai foi le nei tai au le ngata ile fa malo atu e la to lo mafuta mai tono flfenga wenga le o to ia matalia ia ngaluenga nei aso ia fai malie awa foi les ona no tele ai le umi la valtulingo al taimi ia ai uma foi le aso ia uma foi le nei aso ia la solulu aso limo Januari vivi ingo le afio ango fale la tai awa lo fa toi por kalame le ni vai ngol tai au Fofonga se io rupese ma failoa non te leva tu fua o setana aya ona na fonga la malama tangata masio na fa asino maga ole ai ngatawa anale matua moepo balona ai ngatoa pitu otama apio mai la ia o ngava so otino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tafaifa ala mai la ia I matau a e sila mafaatatau ia ui mai ia mafaingata apionga e mamala ainga tawana se maya fa atapata fa
onga se iyo pese mafailoa o te lefa tufua o se tana aya ona na fomala malama tangata masiona fa asino maga ole ai ngatawa anale matua moepo malona ai ngatoa pitu otama apio maila ia o ngava ua so o tino so o papa ainga o tupu ainga o papa ainga o tapaifa ala maila ia i matau ae sila sila mafa atatau ia ui mai ia mafaingata apionga e mamala ainga tawana se e maia ae fa atapatapa ole au fia ola utamalena la uita faifa i amapana wailoa ai Samoa. Tasiva ole tausanga sa fa'afua se I ona tupule puapuanga ole tamutu mai ole sitima na taula ile tauna aue pepe ole fa'ama peise afa aue pepe Senu
Ia toi whaamalo atu ua 20 minute te aile sifun maltasi e le taimi ni usila nei ia a o e whaafongafonga mai pe le tautua le sifonga lau mua ia pese le whatau maatu ia whatatau foi le whaamai oti foi le aliana to a tele foi ia soifua na mau ai si o tato atuno i Samoa ia whaamai oti foi le tasiva tasivalu. Ai mali ele tala le fia au inatu i on toi au inatu foi le o tato musika ia o te lofoi aisa au inatu foi e sunga i awao ia isi tausanga ia posi taimi o tea. O le masina o me le luafi lua tasi lea sa wai fafo le tala lea e winga foi i se tina i tutonu o Peritania. O le tina lea e silia ma le 35 tausanga ta o ia whaia nga luenga le o kilini. Kilingi foi lea e alu e whamama ia fale tupe. So e te le fale tupe ese tutonu o si tase foi o ai tutonu o Peritania. Le sa whaia il tina lea ia le ngaruenga le o kilini ia pole klina. Tu sa lau le luafi lua tasi a me le sa whapeona li taia ia pe retire ai avelo le tusi retire il tina lea. Na avela le o siona tama la le ana tuina i lungo le Twitter ia pole nisi foi o penga te whailangi ia le tusi alon tina na ave i le tamaita i pule ia ma le foi le vaenga le maununga i vaia la tau lau kilini. Ave la tusi retire ai vato ai la malisi e lua la tusi na tu fatasi ai ave. Tusi e tau watu ai o lava retire ia ma le tusi o lana fautuanga i le pule le vaia ia pe o le tata le whaunulu ia ile ia la tau le vaia lau kilini ia po le manager. Na ia ta uai e te tau na ia whailoa e matua i le hanga le le treatinga ia pe e matua i vai maulalo lava ma tō meta o le puli ia le whainga o ia i le tamaita i le soa whai a Julie. Na ia whai ai i tu tono le la tama whai e whalili watu. I tu tono le neila langi tātou te olam soifu ai. Mana o mia lava lo ia lo wanga le lea tu le stangata pia ia e be kind. Taimi uma ai o le meita watu fo i le treatinga fo i le tamaita i le manager o sia tina. Ua fo i le wa te le tausanga o ia whaian ngaruenga kilini. Ia e le lei pe e fo i le pe vai maulalo i le ngaruenga le whai el tina lea. O le mitanga la o le tamatama al tina lea pe o le aunga fo i le o le tala. Ia awane i vai maulalo tātou i nei tātou tangata i e whaian ngaruenga le o kilini. Ata nofo nemo tamai tau fo i nei atu noo. Se hasa ai va ai se tama talavou, po se tene talavou, o whairinga luenga leo kilini, tele lava o tava ai o nei tātou tina, sa talanoa lava tātou i nei lava ia nei tātou lava tangata. Tele lava tava ai o nei tātou tina wa mātutua, ia o lai whairinga luenga le tono whale mai, a te lea tono whale tali maa lo, so se fale ia po fale tupe foi e ata leo nei tātou tamā foi a tālu foi lea le mōla tātou le i porua tele foi na tava ai ia e o tatele o fai lewa tala ia tatele va ai lava i se i se tamata lavo pus tene talavo kilini ia tele loa iai te loa e pe e mā tātou e fai nganwenga lea a le tala la tina lea o le kilini e you can't work without having a cleaner. Tātou ia, e ai tātou tangata foi e watu e whamama whalwhainga ruenga. Ai mai se ofisa, ia awa whapea ai le au kilini. Ia, e le mwhaiona tango lava o e tapena. Ai mana i al tala lea, pe o stamai taimi lava na tu oa il tamai titile le tala lea le tusi alon, na pu e lata le tusi alon tina, ai tu ulungo le Twitter. Ai wasilia mal se fulu afis fulu miliona ia tangata wa tanga foi lea share le story foi a sia tina. Lea la e awalo fatua e nai tātou tina o malama nai tata mai e whaia foi lea le nafa foi maleanga luenga ia po launga luenga maasani foi lea ia so taitasi.
Malo, tot pulo ia te o tau. Malo le whaatoa, malo fo i lona sai. Tātou fo ia tātou whiloa i fo i nei tātou tangata ia e whaianga ruenga le awa tātou te tau wemu whaatau wemu pe awa tātou te amu ai aia. Tātou wha malo se o lau wha malo na brightens up someone else's day. E mwhaiona e avatu le fia i lia tangata o lo whaiara nanga ruenga. Ia pe te latutu ai sana kofe. Ia tātou ia tunu nei so o se ngā luenga lava. Ali tapsoa. Malo. Ia so se ngā luenga lava e ali ngā lue ia. I le mwhaiona whaatau ina whalawa ma le susu nei atunu. Lo whatua po kalame mo o tau. Whawhiwhianga mai a tau whailua. O lo walea. Wa e poto ai. Lo whatua po kalame le nei vaenga tai au. I'll see if I lay on la, man, if I lay,
an se to fale moe ia mo le pese aso a o lai titi le mana ia tele pese le an se to le famatala mai ia le onga le onga ia so ia o te loa o te le imaua mai ia le uruma alili ma le o te le imaua mai le uruma alili ave le onga ia o te loa le sa ui mai ia sui vai tapsoa tina ia rika ma oe te loa o tau ia le sa maua mai ona o tau le o tau matutua alo fatu por kalame mo o tau mana ia o tutoi mafau fo ia so ia o ta onga ia o mātoula na maua mai le falawa fo ilea falawa e whapata falawa whapaka le ave lea onga tusala ata wata matua neo ta la tuta whaiti o atu i lota tina mātou ne aso ia ona falawa whapata na ave ai whaasanga me lo matua whai mai anga ia le paka o mātou ia ale urma lili a pe le na le popo malesi ave ia sola ai vai lai lota maa Toi whamanatu mai ia nei tatou tamama tina matutua ia so ia po le ale o le mea mawait i latou lima po le ale le whai mai le tango lima ma le matitivo nei tatou matutua ia so ia ai tau mawhai lawa whai ia mea i le aonga le ngate lea ia teimi o whai ia whawhanga whawhanga fo i lea mo whai aonga ia o mai i lauturn ia pio o mai ate oe le whasolonga o whainga whawhanga ia e matua i e sulu le ulu se tulo tina amalta mai a so ia e ofo i lea e tingao na ausangi a e o e sa ili pio e asamo mai isi a inga maua se moa e po se moa ia se tulo ia po se fi a fo i ave whawhanga ia ma le umutalo ia o te lofo i sa o le vaila le e pu e mai Erika o e whai mai e ai uruma a lili ai o la fia manu ia mpoto i le a onga sa o le le ia au tupulanga la yaso nei te loa e le ma whainalu ia nai tatou whanau fo i nei yaso e le mwheo nata watu e se talo tau fo i le mai an nafi ia alu ma le talo tau na e whai lau lancha e le te ma whai ia au moni elti na ia Erika ma oe o aso ia na avea ia taunga na ave ia la nisi lea onga ia ai fiola fia so i fua manuia le ai ma se mai fo ia po se ngase maua ia fai mai ia tapsoa o ia le se le mea le tatou le ai se Big Mac i Samoa e fai mai o ia na ave le Big Mac ave lana lanchi aso ia le McDonald's Samoa na le au fai pine te mai malo le malo lava le ona sainga nuinga nei aso ia o te lofo i o tau le mafuta mai a le na fifi le ia le taunga mai ana nafi a me se tātou e whainga nuinga ia le o toi titia toi sfulu iwa minute ta le lunch ta li tu lai sfulu lua te loa e taimi fwoi nei loa a mata o na o e whaavivela taunga mai ana nafi o au te loa se asea i si o tātou e o fwoi lea whaatau se ai me se lava tātou e whainga nuinga mafa se asea o tātou pifia whaatau se sanuisi mai i whale o loa ia e tele lava e umalo me ai le pō po mea tau sami le pō pe atu le tamau le ainga tina ia whaifo ia awhiwhifo mau ia so sisi ia po chops ia po le halfa spovi nai tuto e ave ila o lau lunch tai au nganwenga ali sui vai ia lo fatu po kalame ia Aminatu pese lea mai a Egi sua Houston mal whawhiwhianga e senga o tupulanga se tatou whaafongafonga se tatou whaafongafonga la se tatou whaalongolongo ia polehare se senga o tupulanga le pese mai Egi Feel what's
Eki su a yusan ia mali pese senga o tupulanga ia pelena sa tautou talanoa ia le foi mana ia fa soa mai na tatou ompa anga ia fa soa mai nungol tatou Facebook mal tatou YouTube talu no ola le fatou iloa le ia ile meta o le Big Mac e fai ile ave loa o te loa pe ia te le fanga ali tina ia rika ma oe ia sa ole lei e sa ola ia e rika ma oe o Big Mac na tapsona avela na lunch ia e fe pe fa ngala ave lopol ma upo alo fatu po kalame ia lo fatu fo ia sui vai le mafuta mai e fionga ia salani mafuta mai i Australia alo fatu vesi le lua toi lolo ia le fai wa ve le wa ula mai ia tangata ia tapso malana Big Mac le na ta alo fatu po nisi mo oe ia lato uma foi lo mafuta mai i nungol tato ala leo mana ia pesele fatoa matu ia famtaltalaina foi ia atoa onga le wa ave ia atoa papalangi ia sonea ia waso ia le sa ave atola ufala ia atola new ave ia ave ia mea onga ia po apia onga mtusia onga ave i le onga ia waso nei ia ai mesela nei atuno maali e la tala le fai atu o sauni ia asora isa mo pe tasi ala ta atoa onga e umalea le vasenga tasi vasenga valu i le primary school a masa e se tulo ia wa mai to tano ia lo grandma to sui ia to ave to sai e umai fo e le valu te sanga le primary school matua i le aisesi o matana o ese awal ato fo ile ale o saulo inea o lo tau sanga le watea ia ai saulo ala u ia la u tini titile e fitu tau sanga ia la tamalen saulo o ma sai toi para pala o male ato o walo loa file a soka le ato a onga le ato a onga la safa tau lo tina o lo soka le ato a onga ai lana na ilolo lo tina o le walu toi sokal atoa o ngama tamo fa yesui malo tina awa lai maua ato ta iva ta la kemat
Ele o Samoa le tātou te ia ongi ato. Ai, o lau le sona lalana i lo pia le ai o lo te alu lava ia tati mana ili ngalo i aso ia o tatua o ngai Samoa ile. Ata latu ma se ato foi lea ia ilunga se ata o le teine le sau le ata foi lea o le. Ia po le Superwoman na. Ia po atu i taatele nei Spider-Man. E pe matua tele atu pe alo ta inga. Ia ai le wa mai nei. Tole e tofu ato Spider-Man o matamai tile a onga tūlanga lua. Ali to asa viliota vai a malole le ngalue malole ono sai le nei aso ia tala lava tatou te tali ai ia e toe mafau ai ia ina tatou te mama tina matutu ai la aso i Samoa ua toe 10 minute ona tale o le 10 ma le lua tale 10 lua awina atu tatou talafou ia te lo foi la tatou fa mavai foi a wa le foi la sui mai foi no foi le la tautua mai foi ia le tuanga nei ata sesa mai Samoa le ala ave tatou i malifa awane e misia ia le foi por kalame matango fie ia le ala ave i tatou e tasi sai malifa ta milo tuai le ufisa lo tuai i malolo le lei ia tatou va ai tuai po las tu langa wa ia tatou fan mai tele mo totua ia lo fatele tu la por kalame mo oto uma lava fa tai foi mafuta mai ia i le tatou e vanga fo i le nei vaenga o le awa huli ia o le whaafifianga mai a misilukisua ia whatatau ili tamai tai whaia onga lo whatoi mo whaia onga malawa lea la toe a matalia la tau nganuenga fo ia po tiu tem whaiva fo i o le nei tau sanga o tatou savalia lo whatu po kalame mo o tau Fire.
Ta alofa lava o telefou mo le nei vaenga o le aso mai le si ufonga o le lo mua I Wellingtone. O le te talaina I le so o le whainga o tui pui pui wha au popo po o le booster, ua wha amatalaina e fo mai wha apitoa o se pui pui ngā tā ua tele lea mo le ono sao mai itua I le lau tele o le tunu o le vairusi o le Omicron. E tu sa mo le tasi tesi mo le 2 miliona le a whai o tangata ua ngā waa nei mo le booster. O lātou umaia sa whaia o lātou tui lona rua o le Pfizer I le wha maasina ua mawai. Ma whaia na wha atonu lo a wanoa I le telefoni, ai o booking si lunga o fisota inga televavave e wha ato a te tala I le aso se fulu ma le fitu o Januari. O le teimi nei, ua sidi atu I le iwa se fulu ma le 2% o tangata uma ua ngawaa mo tui pui pui o le wha mai. Ua uma o na whaia o lātou tui te ilua. Whailo mai hoi am tanga ruenga le soifua maalo no ina. Wa iloi wha mau maunga ia le si itia o le pui pui ngā so o se tasi e whaia I alona tui wha au popo le nei. O le asforeile e whono aile ka peneta e tala noa ina wha am talanga o pito lata mai e winga I le vairusi o le Omicron. E o mai I le taimile nei, wa iwa se fulu la wha i tangata wa fia I le Omicron ma o la tau o lo wha anō fo e sea uma I no whanga o le MIQ I tua oi o le tunuu. Ai na o le tolu I le lautele o le tunuu I le tangata e va la lata wale tangata whainga luenga le New Zealand e pei o na whailomai hoi ana nafi o tanga luenga o le tangata o le tolu nenei ua whaanofo I sea I stasi o no whanga a le MIQ. Whaalia mai le lifo mai o Michael Baker o le University of Otago e te le lava se tūlanga la matia o New Zealand le virusi o le Omicron. Na whaalia le lifo mai o loo iei pupolenga I le ono tupu I New Zealand nei o le mele ua alia di mai I New South Wales o apele State of Victoria I Australia I le vave o le pipisi o le virusi ma le totele o tangata ua afia ai. E manatu Michael Baker e le tau I le maa lo o na whaatulanga mua se aso ia ma se awha inga pe tusalea o le 5% o le tunu ue whaia tui wha au popo le booster a o le I toe de talaina whe malanga inga I le va ma Australia. E o mai ana nafi e le I atoa se 10% o tangata o New Zealand ua ngā waa e whaia le booster ua uma o na whaia o lātou tui. O lo o whautuaina maa losi ele mtanga ruenga le soifua maa loina tangata uma ua atoa le 10 tu sanga le bātu tua mai ua atoa le wha sina talu o na uma o na whaia tui e lua o le wha mai ina ia ngai loa mo a lātou tui wha au popo o le booster I no whanga ia ua de tala mo lea wha moe moe. O le maliwai o se teine titi se furu tolu tau sanga le matua I le nuu o mata I le aso na nafi ua o atua nei le se furu mo le fitu le a whainga o tangata ua maa le liu I whaalavelave tau ta avale I to tono o New Zealand I le taimi o aso malo lo. O se a whainga o pito maa wa e lea tanu maile tau sanga I lua afe se furu ono lea no o ai I se furu iwa. Ai matua maa o lunga pe a whaatusa I se furu mo le tasi sa iai I le tau sanga ua mawai. O le itulai ono I le tai awana le ila sa whaamuta alo I ai ia le vai taimi o aso malo lo le kurisi masi ma le tau sanga fau. Mai o la whainga le nei se furu fitu o e ua maa le diwai ua lona tonu le maolunga I le tonu o le se fulu tau sanga ua tua na I tu nei. O le teini titi lena maliwi matamata o se tasi o tamaiti e to lima ia na manu nua tinga ina ua la vea le taavale sa malanga ai I le aso lua se fulu ma le fitu o te sema. O se lipoti alo ia mai mtanga luenga leo na ta ua mai ai se tulanga wha anonoa o na o le telo nei wha lave sa le de tau o na ali eri mai. Wha alia mai el komisina langolango leo o Bruce O'Brien o la tau o maali liwa to se fulu fitu sa fia I wha lave tau taavale I tu se o le tunuu mai to tele fo I maisi na manu nua ai I le tonu o le vai taimi o aso malo lo. Ua maita wina le to tele o tangata mau tupe ua mana na o Universia la tau se leni I le meli sua malie po le hani a New Zealand le ta ua o le manuka o le a o atuai I le iwa afe ta la e le tau o le whangua tasi. O se li poti al wha apo tonga wha asara lau le staffi le so na wha adia mai ai o le manuka hani ua nga inga ia tu nei ina suitu langa I tau mawha taunga ta a New Zealand e ai le waina ma le whisky. Na whaadia I le lipoti o le company e ngoa o le Zealandia Honey I le ai o taupo na amata whaawaina le tausanga luafe luas fulu o na la tau tu whanguina I le meli sua malie.
e na o le se lau lua se fulu la whae o whangu sa ngau sia o le hani ia ma whaatawina uma e le ai ngā tupu o le tunu umau o loa o le United Arab Emirates, le UAE. O le tausa aru ai e tolu afe se lau tā la i le whangu tasi. O le tausanga nei la ta o mai o le amata whaatau i tua le kompani a le Zealandia hani se taimi e le o mao ia se la tunga o singa whaapitoa e na o le lima se fulu la whae o whangu o le meli sua umolie mai o le tau o le alu ai e valu afe, valu se lau, valu se fulu ma le valu tā lai le whangu e tasi. O le a whaatapula a foi e na o le lima whangu e mawhai na whaatau e le tangata e to tasi. E le ngata i lunga o wala de tele o New Zealand a sa whape foi o na maua lunga la whaingo tangata na whano ma umalo la tau soifua ona o whaalawe lawe te tupu i vai tafe ma vai tu loto a toa ma le sami i le vai taimi o aso malo lo. O le taimi nei ua luas furulima la whai o e ua maali liu ona ua maali lemo i ni tā elenga sa whai e tu e se o le tunuu. E tutusa lea whainga ma la whainga a toa o e na maali liu i ia lawa i tu a inga o whaalawe lawe le tausanga a toa o mawai a o lea e to e tolu maa sina ia o loo to toe o le tau maa whana o loo tātou o iei nei. Sa hausa wha ia le leo ia le whale o se whaife au e i longa lona te te i le malo ma e na te langolango ina fwoi ia le umia o a o penga malo si i tangata lu tele. Ta ue se li poti a le vaenga whasa le lau le staff o leo se whai ngā leo i le aso a orumana i eile tausanga fwou na awe wha malo si a i leo se whana mani utu tau. Ta ua fwoi le li poti o le whaife au o lo a fia so a whai a Carl Bromley e whape o ia lea sa whaawaina le lotu leo o whaingoina o le Life Connection Missionary Baptist Fellowship i le ai o Kalais Tete. E le ngata ina sa tuua i leo se tusi lana pusa meli. A e sa whape fwoi o na tuua ma se whe au i lana telefoni e ta ua tuai le whai whe au na oso wha ia leo lo na whale i Avondale ma ave se mai ai ia se whana ma le lima se lau o utu tau ma isi vaenga wa o penga malosi. Whai whi aule nei e tele taimi o ia whaari ai whalau i tele i runga o whesota inga tele wawave, ia ni manatu te te i le tele o ni mata upu. A e talo i nei sa ia whai ni whaase launga whai tio i le maa lo, ma na pol kalame o pui puinga o le wha mai ko viti se fulma iwa, ma atangi ai lo na langolango ina o whaala poputonga i te te i le tula whono, ma sa e mafua ona o le wha mai. E tolus fultasi le a whai o mai o le ko viti se fuluiwa, sa wha mawina le lotele le tunu ui le ason nafi. Wha alia mai fwoi le mtanga luenga o le soifua malolo ina, e luas fuluiwa isi mai fau na maua mai tangata o lo wha anofo esea i no fuanga o le MIQ. E se fulu ma le wha mai fau i le tonu o Kilani, to atasi le Waikato, to a se fululua le Bay of Plenty, ma le to wha i Lakes. Mai le to a luas fuluiwa le na maua i no fuanga le MIQ, o lo masalumia le ono iaio nisi e maua le vairusi o le Omicron, pe a uma su esuenga o lo whaanga solo pea. Ta ua hoi le ripoti al mtanga alwenga, ua maua su esuenga i al tangata lo na tolu wa afia i le Omicron i le lautele o le tunuu o le tangata o se tasi e vaa la lata, ma le tangata whainga alwenga le New Zealand le ana wha maonia ua maua i le vairusi le vai aso na te nei. O le teimi nei o le ufa anofo e se le tangata i le tono se no whanga o le MIQ, ma o le fo i tangata ua uma o na whaia i a tui pui pui o le wha mai. O le isi vaenga o le tātou tala, ua whailoa whalawa i tele mai ia se manatu o le pātia le Act e whapea ua lātou tua ina le mālo i le whaaru vale o tupe i se porkala me whaalele iai a wala mō wila wili vae. O ana nafi na tā uai e le Act, o whaamtalanga alo ia e pei o na whalawa i tele le mālo i le aso a urumana iai kirisi masi, o lo whaali ai e se lau 5 miliona tā la ia se vai ngā tupe ua whaanganga mō ni swinga o le ngā luenga e fausi ai se awala wha abitoa mō wila i lunga o le awala lo papatele o au Kilani. Whaalia le sui o le Act mō mata auputau awala o whela ua inga o Simon Court o le neise leni ua matua te lehe atu nei lo le mea sa mo i fua i nai le tau o lea ngā luenga. O le tausanga te ruai na mo i whailo ai le malo o le a whaalu se leni tusa e 5 miliona tā la mō lea ngā luenga. E ta awhila li whai pule le nei o le Act, e ta tau ili minch tau tupe ia Grant Robertson o na wha manino mai ia lea tu langa. O le so na tele ina toi fo iai ia ofisa o le malo ia matalai foi ngā luenga i wha la poptonga ma kompani
ina o mawaya so malo lo alo ia o le Krismasi ma le tausanga fou i New Zealand. Pei tai o nisi o tangata whainga luenga le malo, o lo ave peo la tu waso livi mō nei, tai au wa peo ma le sfoleile ai whaatoa e le leia i la tu ngā luenga i le asonga fua a sau. Wha peo fo inisi o kompani, wha la po tunga tu ma oti la tau, ai to telefoi i la tau sa ngā lurue pea i le vai taimi o so malo lo, ai maise ai mo au nanga i le ma whai ana tau fia e pei o supermarketi ma pāmo pen sini. Wa leo toi ma mao se taimi ai ma whai ona tūlau ele i le motu o le Chatham Islands i sa sae o New Zealand i a wa alele te tele po Chets. Wa amata ngā ruenga i le wha te le ina o le malai wa alele tasi o lo iai i le motu o New Zealand ina ia ngā whatia ai le tūlau ele ma le toi malanga ese ma iai o wa alele la poa. Wha alia le wha tonu o le ngā ruenga Jeff Oldman a umanei ona wha te le malai wa alele o le ama whailoa o na tūlau ele atu iai ia wa alele o le itu ainga o le Boeing fitu tolu fitu ia po o le Airbus tolu lua o. E 5 mita o le awha o popo i le umi o le malai wa alele tuai ina ia maua i le umi e afe 8 mita e mawhai ai ona wha o ngai wa alele te tele ia la upa sese. Ia o le whainga le nāle nei wha o popo ngā o telefau. Toi whatala whātu le tātou tunu nei whai vaenga le aso, ai o se whaopoponga o tātou telefone i Samoa. O se pepo whaamtalanga mai le ofisa waa Samoa i le tae o nei, wa whaailoa mai ele mamalo tangata whemalanga i le vāo muli whanua masana lolonga, o leo toi whoi whainga malanga le tūlanga masani e pe o nei ai, mai le poloka lena tāwhie mai le whiawhila songa fua, se ia pā ia mai le aso ana nafi. Wa wha malo mai le pulenga waa Samoa i le malo le antunu, ia i lātou sa fōwhai whai malanga atu i upolu nei wha pia fo i lātou toi fo i mai sa la whai e pia, i le lava o no sai e mai se fo i uta avale sa poloka, ai o lea ua toi te tala le avanoa, ona o lea ua iei swing o le tau, ma ua wha ai titia fo i le mau lulunga o pia o le sami, mai le tolu i le 4 mita lea sabri potia le ofisa o le tau. E na o le tasi le maliule o wha maunia mai wha maungan matanga ruenga o leo, talu mai le amatanga o le neitau sanga fau, lua whelua se fuma le lua. Lena wha maunia mai sui kom sene o leo, au apa aulongo e tino Filippo, o le pepe valu masina le mai le fio anga o Samusu. E na upapa i le pepe lea e se palaka e le i wha ane leia, ai o lo ali ali fafo le wai el tise ola. O le maliwe o le alu o le toto, watu e tawa nau mai au apa au le atunu. Ai mai se lava ia so wha pene le lolo wa le tau ma le tatafe o waitafe, e na ia tautua nā mātua whanau, e na ia mauti no lo saunga le mō, ai mai se fo i mai le wa aia le lei ta e le ngā sami ma tā whaonga le nei waitau. Ai mai se la le wa aia le lei o whanau te tono maota malawa, ia mauti no lo o iai se si o manga saunga le mō, mo le whaasau i no la tu soi fua. Peitai e le maliwe o le pepe le mai na fio ango Samusu, o lo wha au wau pe Yesu esu e ngale matanga nuenga o leo. Ai le teimi le vaitasi na mamoli e fo i le whaaftai tele a wapa au le malu le atunu, e le so ngia le kirisi masili nei fo i tausanga fau le file e muma le saonga le mo. Ona ele i aine whaavelawe matu i ana tutupu mai ai, pe a whaatu sa atu le tausanga lua whelua se folo. E o foi i reporti ma le motu tele i sa la whai, ele i ai fo i ni whaavelawe matu i ana tu lai mai ai, po nisi na mali liu se whaata mala po ni whaavelawe au fia i le awa malosi. Wa whailoe le sa avea mpale mio le antunu o tu le epa lupe sori aisa i lele malia le ngoi. E leo manino lava le fionga le tamaitai pale mia le fionga fia mena au mi mata afa. Le na ia sau noa se whelo inga malau tu stala le whai ua tu sanga o mawai. E whaata tau i pili e tolu i wa mai a whaatala noina ma pasi e le pale mene. O loo alia i mai i le teimi le nei, i le sa ili ilinga tau a mata ale ofisa o le roi asili. Ua iai se tūlanga o le ese o le tūlafono na pāsia i totonu o le pālemene, ma le tūlafono na ave e saini e le ao le malo.
o se mata upu tau a mata le na mai o lea ua faile ngai o inga le ofisa o le lo yesili mai ua fatal sanga ina fo e le tamaita i lo yesili se soani Peita ina sau noto i la epa, o pili e tolu sa whaatala no ina le kapenetas a o fo i lumo le parlemene, ma tala no ina ai mapasia e le SS in tu la fono, le fo ina sau noto i la epa e whaatolu no lato whaatala no ina ia tu la fono po ia pili e tolu, sa ia i lava le fionga le tamaitai parlemia, peitai e le whaalia sana fasili e whaatatau ia tu la fono pili e tolu, wa mai a pasia el parlemene. Ma le tala whaiu, e lua tesi ma le tasi miliona tala tupe mamā po tupe whaasili le whala putonga whale Samoa po le Housing Corporation, o a wha mawina o le tausanga lua whelua se fulu. Whaalia le whala putonga, o le anga ia tupe i lungo tupe whaasili o lo maua, pe a whatu sa tu le tausanga lua whe se fulmariva, e na o le tasi tesi ma le 4 miliona tala ne report tupe whaasili na maua le whala putonga. E 4 miliona tala le whaamama a venga na ofo atu le whala putonga whale Samoa, e ta wala i tupe tutongi no ngā tupe le atunu, on o a fiang o le whaama i o le COVID-19 wiva. E ono se fulu tesi ma le 2 miliona tala le au whai o tupe na no le malo le atunu, mai le housing il tausanga lua whelua se fulu. Ai 5 miliona tesi ma le 5 miliona tala tupe na no le atunu, mai le whaalapu putonga le tausanga lua whese fulmaliva. Mai ia wha maumaunga na whaalia ai le whaalapu putonga, to sa wasi itia i le 5% le au whaio le atunu e anga i atu mōna no ngā tupe. Ma o se leni no nei, e na o talo sanga lava mo le fausi e no maota malawa, e talo sanga atuai le atunu. O le sini au tu fo i lea le whaalapu putonga whale Samoa, ia mawhai ona apa atu e fiso swani le atunu i le fausi e no maota malawa po o whale lelei mo a inga Samoa e 5 mai vai. O tātu tala fo wia mai Samoa, Manuel ni asol tātu atunu, whasoi fo ia.